Mahupayagan at haton na tanan, dayawon at Ginoo ni Abraham Yitzhak ken Jacob ining Shabbat aton pag-istoryahan about para sa Yetro. Para siya means portion of the Torah. Torah, limang libro ni Moses. Ining Torah, siya ni tinatawag na law of instruction or guidebook to live according to God in this physical world and iba nga mga sages sa Torah asya daw ni book of life asya nit magahata atong kalamaragan labi na nga damo nga mga problema nga atong ging kakatubang yan ang mga panahon. So ang last Sabbath asyaan kuwan about pag-atakihan mga Amalek ang mga Israelite. So yan natitikan natin. So siya doon na hinabuano. Ang balita, ang milagrohan kreyat yamsop or ang splitting of the Red Sea as ang makabirilid nga pagperde han mga Israelites han era mga kalaban nga mga Amalek. Ini Amalek asya ni iya it grandson ni Esau. Esau asya ito ni iya it bugto ni Jacob. Pero yun nga mga Amalek, ibig sabihin, descendant sila ni Amalek. Wicked to the bones yun nga mga tao. Kay okay na sana ito natanya kalibutan ang pagperdihan ginuan mga kuwan, ang pagserotihan ginuan mga kuan ang mga Egyptian nga to kuan nan kriyat yamsop ang bogos na kalibutan pati an Edom an descendants ni Edom patihan kuan ano ka pa ito ang mga tawon mga nations may danira pagkahadlok ngan pagka believe han nga may dausa nga Ginoo nga makapangyarihan nga natanan nga naugupit kaupayan hit mga tao nagatagin kaupayan hit mga tao nga nagpabilibera kay datan Egypt asan usang nga pinakamakusog nga imperyo kumbaga dati an imperial Egypt as ang pinakamakapangyarihan hiraan kuwan superpower dati. So ang bugos nga nasyon na kuwan napabilib nga amis nga may dangayan kaya dati mga panahonan han empire han Egypt ang bugos nga kalibutan damo ang mga Diyos-Diyosan mga ribulto kung ano-ano mag-iimong maribulto baka kung Ginoo ko na niya na magkukuha ng kahoy nga itong puno kasi po uhurmaon katut iya balay ngan masing niya nga ako na ni Ginoo yan na asya nit magkukuha na ang Ginoo nga kay himo pala asya nit Ginoo mas labaw pati minad kaysa ting kinihimo nga ribulto damo nira mga ginuginoan so pakasabot nirang may dangayan tinuod nga Ginoo nga labaw nga Ginoo nga makapangyarihan na tanan ang natanan na tawo na kuwan naghatagin pagrespetuhan mga ginsalbarang Ginoo and children of Israel pero agiton ang kalabanhan kuan ang mga Amalek kay in nga Amalek asya nit wicked to the bones waray nera gusto nera waray nera problema it mga Diyos-Diyosan itera problema nga may daw sa nga Ginoo nga labaw nga tanan nga iya tinud nga Ginoo nga karuyag magbistuhin mao kaupayan ng mga tawo na dire right concept nga sugad itong kay dire nira maiimot era kalurungan itera kasalbahi itera ka kamaraot nga tawo kay hira o kila right kuan it sexual immorality sit kung ano nga murder theft
natanan pwede era sanglit kung may da Ginoo nga sulit nga makapangyarihan nga asyat maghatagit moral compass at katawhan dira na mahimot era kalurungan sanglit an era gimbuot. So ang natanan nga tao na respeto na naghahatag ng pagrespetuhan children of Israel kung kundin hiraan gin sa labarang Ginoo. Ang gimbuatan mga kuan, ang gimbuatan mga Amalek era itong ginatake. Hira-hero yun na nera distansya diri nga magkahira nila pero metro diri. Hirayon duro anera kuan. Anera distansya. Nag-effort pa talaga ang mga Malik para mag-travelin pera kamilya-milya para laatakiyon ng mga kuan an Israel kay an Israel siya nagkukuan napapamatuod nga may daw sa Ginoo. So threat ito na era existence kay kung sugad it mga tao mahunong na pag kinuha nit mga rebulto magpapadayon nga mabuhi nga kuan matadong kuan hit mga kuan kung anong mga moralidad. So example, dere na magiging kawatan o aray na sexual immoralidad, so example adultery, so dito no rape, so dito tapos aray na murder. So mga tao magiging matadong na, magiging holera. Mga tao magtatry nga mabuhi nga holy or kuan mga sagrado or mga relihiyoso nga tao according hit kung ano't mga opinion nit Ginoo. I-remind ko lang kamo opinion nit Ginoo nga na tao dapat pinagkaibahan bisan niya nadamot balaw rit tao nga kabaliktaran nit karuya kit Ginoo. Para siya na kitanaw gud yan Santo Papa. Era Santo Papa nga kuan idolater nga kuan karuyag niya et kuan karuyag niya et lalaki to lalaki babae to babae pwede kasal pero Ginoo nader Ginoo so diton kay abomination ito net Ginoo kasuklam ito Ginoo et matad Ginoo et kuan mga rebulto karuyag ito et nagpauna ito net mga kuan Romang Katolik mga rebulto asya ito kabaliktaran kapit karuyag Ginoo kaya siya pala ito nga commandment nga ginuwitnessan bugos nga nasyon ng Israel nga nasi nga Ginoo nga hiyala o salayang na diri at mga rebulto. So siya ang pala nga commandment it Roman Catholic era na diretso ginkukuan nago against na hera it Ginoo sulit karaot. So siya ito ginadaka ng mga Amalek an kuan an mga Israel bisan milya nera karayo kay kuan ito nera kuanan Israel threat nera existence kaya mga tao di nga tama mali nga natin bubuhat di nga maupay mga rebulto di nga maupay nga mga immoralidad dapat may dangayin usa nga Ginoo nga makapangyarihan. So asya na ito papalayan kita so asya doon na hinabo so naging ko na to balita to mo ako talagang nga balita para ka chismis sa ipabatod kung yan may chismis dati may chismis kumbaga ang balita han splitting of the Red Sea kumalat bugos nga kalibutan ngan natanan nga mga tao na batian adto nga balita pero ano sa nga kwan lang nga ano sa nga diferensya natanan nabugos na kalibutan mga tao bugos sa kalibutan nakabati ang balita pero waray niya reaksyon nagpadayon lahira anera kalurungan anera pagiging idolater pero may usang nga special nga tao nga may daniya gimbuhat ang pakabati niya nga sugad adto ngayon nga may dangan makagarahab nga Ginoo. So aniya nga ra ni nga kuan nga tawo nga may daging buhat niya nga something special Hietro asya it kuan father-in-law ni Moshe. Zipporah ay siya't iya anak sanglit son-in-law niya Moshe. So ang bugos ang nga kinabuhi ni Yetro nagbago
agihan balita nga iya nahibaruan. Iya gin bayaan kung ano iya ginihimo, iya gin bayanan niya komportable nga kuan balay ngan nagtipa kuan niya. Nagtipala katipakadto kuan disyerto kung nganan mga Israelites. So, Yetro iya ginupudan iya anak nga Sipora nga asawa ni Moshe, kaupo dan iya duha nga apo, Gershom ngan Eliezer. So suto na hinabuano. So ang pakaabot ni Yetro ngadto kung diin man nga ginkukanan mga ginuhunungan kumbaga kundi na mamahuway ang mga Israelites, humunong hiya nga dahan kuan edyan kampuhan mga Israelites ngan nagpadara yang mensahe tikadtukan Moshe nga naya kaniya nga, "It is I, ako ini nga imo father-in-law Yetro, umabot ako tikang ha Midyan, kaupudan nimo asawa pati nimo mga anak na singya nga please gawas ngan i-welcome ako kung diri man para akon sake imo asawa ang kung diri man para sake imo asawa para imo mga anak." So ito na hinabo. So asun nga ang mensahe nga ginpadara ni Yetro kay nakatuman yang katapusan han kampo kay damo-damuan imagine na 600,000 nga mga tawo nga nag-iedad 20 to 60 kundi nagsasayo. Mga lalaki pala iton. Dere pa upudan mga kababayinan, mga anak nga below 20 years old, pati ang mga may edaran nga lapos 60 years old. Ibig sabihin, milyon ang mga kuwan. Milyon ang mga Israelites nga nakadto ito. Usang lit, ito lang ang may katapusan. Nga to katapusan ng kampo, umaga nakatoro na ni Moshe, pati niya mga kabugtuan, ni Aaron nga ni Miriam. So dito yun ang katapos-tapusan nga ang kampo. Kaya damo-damon nga tao sa milyon nga taon nagkakampo. So ason nga umabot ang mensahe ni nga ginpadara ni Kuan, impapayakan ni Yetro kan Moshe, gumawa niya para maghatag yung Kuan, hatag yung pagdayaw or honor an iya father-in-law ngan para i-welcome pa niya pamilya. Aaron nga bugto ni Moshe nga iya magurang na bugto kaupudan aniya duha nga umangkon nga ngaran hinadav nga ni Abino, umupod kaupod ni Moshe pag welcome ngan paghatag him kuan in honor ngan iya kuan father-in-law. So han pakakitahan mga Israelites nga anira mga leader nagtitipa lakat pakadtuhit kuan tipakadtuhit usang nga lugar renegin sundan ngan Yetro diri niya kumbaga diri makapaniwala nakikita niya mga mata kay Moshe personal nga nagtipakadto nagtitik hiraniha ira kumbaga mismo umadto imbes nga sumaring nga Moshe nga sige kuha Yetro tak asawang mga bugtongan dadang nganitak kuan nganita content if ever. Pero Moshe pati ni Aaron ngan pati niya duha nga umangkon hera mismo ang kumadto tipakadto kanda kuan kanda Yetro ani asawa niya mga anak personal hera nga gin-welcome ni Rakuan nira Moshe ngan to nira mga likod na nagsusunod na era an bugos nga kuan nasyonhan Israelites
Grabe sa kung baka imagine na baka kahin kuan sikat-sikatan nga bugos nga na shirt pa mo bugan ano feelings, di ba? So pakaabot ni Moshi common hiya nagbow down niya nga dahan tuna. Nagbow down talaga niya tuna paghatagan respeto an iya father-in-law. Then tumok daw hiya tapos iya ginharo ka na niya father-in-law. Kaya siya ito kuan tradition. Yung kikis nga dito left, right, tapos minsan nga dat kuan forehead, tas kuan nagahag. So siya na ini. Hiyetro kuan ini ya, kumbaga yan ang nga panahon, hiyat santo papa. Hiyaan kuan pinaka mayor, hiyan pinaka main nga pad kuan kuhin gadol niya high priest, kumbaga yan high priest, pero abuda sara kuan mga kuan idol worship kuan hiya ano ka pa iton hiyat mayorit man nagkukuan mga idol worshippers, mga hiyat mayorit mga idol worshippers. So iya nigintalig na niya trabaho kay iya gusto pamilngon ang kamatuoran nga may Ginoo nga asyat nagkukuan hit supervise it bugos nga kalibutan, nagpapatakbo hit kalibutan. So inihimo siya maaram nga ani father-in-law waray kumuan waray ini kumuan la umulpot nga waray tuyo for a family visit. Maaram hiya nga Yetro karug bilingon it tinuod nga Ginoo hiya Hashem ngan it iya Torah. Hiya Hashem ngayon so bayang makukuhan malilipat ano ibig sabihin ta Hashem? It Hashem ma English the name kay ha Torah it ngaran Ginoo 4 letters tetragrammaton nga nagre-represent it past, present, nga future. Diri ya saklaw with time. Kay yat naghim with time. Ngan it iya kung babasahon mo it iya per letter, yud kay vav hey. Asya ito nga 4 letter. Asya ito nga Hashem, the name. By the way, di ba? Kaupod ni Kwan, ni Moshe, ang pamilya ni Kwan. Pamilya ni kaupod ni Yetro, ang pamilya ni Moshe. Tapos may niya doon nga anak, ki Gershom nga ni Lizer. It Gershom, ibig sabihin, a stranger. Ger. Kay it Ger, ha Hebrew, stranger. Kaya Gershom. Stranger hiya, ha, Midian, naging anak ni, naging anak, gin panganak ki Gershom an asawa ni Moshe ngadto ha Midian. So stranger hi Moshe ha Midian sangat iya gin ngaranan niya nga Gershom, stranger, Ger. So siya iton aniya ikaduhang kuan anak ki Eliezer nga ibig sabihin God my helper, kabulig kwit Ginoo. Kay ano, kay agyan milagro han ginsalbar ang kinabuhi ni Kuan ni Moshe ang Ginoo han nag-order ang Paro nga dakpon ng patayo ni Moshe gamit ng espada. Kay idi nadakpan ano hi Moshe na do mga Kuan sundalo, idi tataw-tawon na unta sana niya Kuan liog
Pero nainabo ani liog na himo nga marble. Ang let waray kumuan. An sundang ngan sword waray ano ka pa ito tumalab waray makasamad umuntulla. So siya ito nga iyaging ngaranan niya ko again milagro nga nainabuan iya an during an ang gini-execute na iya. So after niya welcome in iya kuan father-in-law gindara ni Moses dara ni Moshe hiya diretso ngadtuhan bet midrash or kung din tinatawag na study hall nga para mabuligan na niya father-in-law ma-discover about ka na Shem in general anong gimbot na Shem kay bumilib ba hikuan ba kasi siyempre hiya manan main priest hiya manan santo papa hiyat kuan niya ano ka pa itong expert hiyat na tanan type of idol worshiping mga gods set mga katawhan ako niya expert hiya pagkabatin niya splitting of the sea bukan nako niya nga wala ipininahin na buha niya bugos nga kinabuhi sanglit kailangan niya ni kuan nun kumbaga kailangan niya imbestigahan so din nga grabe nga kuan kumbaga grabe nga milagro na hinabungan nga kuan niya ano ka pa iton marami ya dire para siya nga dire maraman kuan at the background of the scene kay hunahuna himoshi kumanto median di ba nga siyempre nag-history hiya nga kuan hiya tikang hiya Egypt nga kumalagyaw hiya kay nakapatay hiya an Egyptian soldier tas naging asawa so marami ang background so baka sabot nila nga nakakuha ng bugos nga Israelites ano ka pa iton gintalwas ang ginuang bugos ng Israelites tika nga era pagkakaalipin tika nga Egypt marami ang background sanglid na kung boy bilib yan door ng door kumbaga kwad to baka ninindugat to barahibo grabe nahinabo talaga so siya ito nahinabo ngan maaram giyapi Yetro nga about ito ng storyan Egypt kay hiya usa nga advisor ni kuan advisor yan ni Paro nga kumalagiw an yung makanik Paro about ano't bubuhaton hit mga kuan hit mga ano ka pa ito hit mga baby boy ano sa na rin nga patayon ano sa sugadin tas an usa waray niya nayakan Yetro na masurin nga ayaw kaso din tapos kumuniya tumakas siya so siya ito nga dito yan nag-ukuya midyan disertuhan midyan so siya ito na inebo ano so asya na to Moshe niya kana niya father-in-law ang natanan nga milagro nga gimbuot ang ginuha era pati ang milagrohan pag splitting of the sea ang pagtungahan dagat pati ang era kuan war han ano ka pa ito han mga Amalek una ang mga Amalek wicked to the bone sin waray ni sinasantok bisan ano isang pa bata kaya nira utdan ulo para sa iniwan mga Hamas mga baby bata pamatay kung ano-ano waray nira kuan waray tinatawag nira nga red line utira la maaram karautan so in nga mga kuan talaga mga puro pamatay talaga nga mga Amalek waray talaga nira ginkukuan tas mga eksperyensyado nira kaya asya na mga gusto gera away-away pag pinanray pitera kuan hit nasasalinit mga asawa at mga eragin susulong pamamatay kung ano panglulutin kung ano so asya no sagap nga dako nga milagro nga paano nira na perdingan about han adlaw nga waray kumuan waray ani magabi unta napigilan nag-stuck kuan an adlaw so ang lit na perdi nila kay pagka gumabi nga ni makusugit per set era kuan elemento hit mga Amalek kay na mga Amalek magkarit inherit witchcraft hit mga black magic sanglit kung magabi nga ni makusugit era kuan kumbaga may strengthen it era kuan it era kuan espiritu para
makipaglaban ng duro. So between darkness and light na hinabo sang wari nagkuha ni Moshe han Ginoo nga ayaw pa ka ng pagabiha para maperdeneran kuan. So siya to na hinabo. So gin kuang gap niya, gin share gap niya kan Yetro about ang nangyari nga ang Ginoo nagpadarahin mana and man and spiritual food, heavenly food nga tikang langit nga ito nga kuan niya nga mana ito na pagkaon nga tikang halangit. Kung ano itong naiisip nga pagkaon, asya ito tiya magiging marasa mag-isip ka. Uy, kareg ko yung kuwan, kaldereta. So pagkaon nimo ito nga busag nga kuwan, mana. Ang kaon nimo ito, asya't magiging rasa. Kareg na ice cream, kung may naman, siyempre wala pa ice cream dati. Kung gusto mo ice cream, kakaon kahit na mana, ice cream ito yung magiging rasa. So anything na gusto nimo nga maging ano karod nga kaonon asya tim rasa nga magkukuan mararasahan ning ngan imagine na spiritual food itong tika nga kuan tika nga langit. Imagine na kung gaano ka kun bang ka amazing nga bisan ko niya na bisan pa rasa nga mga mamahalon nga ma-expensive nga mapagkaon niya na mas marasa lagapit mana it pleasure nga na kung-receive pagkaon it mana tikang gudito na langit nga about gyaphan tubig nga gumawas tikang ngadtuhan kuan nan bato iyan nigin istorya about istorya ni Natanan nga mga nangyari mga milagro ang buhat ang Ginoo para makuha niya mapalapit it Ginoo nga nit Torah. So ay kuan ni Moshe ang istorya ni Natanan para makuha niya kung ano tiya magiging desisyon. Para kuan ba kung ano na hinab kung siyempre kung marang gasod niya nga kung oran ano pa din bubuhaton tatali it problema kasi tao bisan maaram na kamatuoran di rin nira mahimo nga kumuan bumuliwitera kung ano matera mga gintutuan kaya ano kaya naging komportable na hera. Ano problema? Kumbaga, ano tira kukuha na tira pagiging komportable. Mga suwet ba ito nga kuwang ka na lasanggero ka na babayaan ni mo't kuwan babayaan ni mo't botelya hit makarubog o di kaya kung sigarilyo kung may adik ka na sigarilyo o di kaya cocaine kung bangag ka babayaan mo pa kuan tim pagiging bangag cocaine. So asya ito kuan ngan usa pa agit tao nga permit iya nagkukuang kung ano naman iya klase iya pag service na iya mga idols nakukuha na yan napo-fall in love magana yan napo-fall in love ngan nagkakamay ada yung sentimental value ito sa nga bagay nga waray kuan waray ano kapaiton waray value. Example may example ano may da mag-asawa pobre pera dati ano tapos era la kaya nga singsing nagimula rin tikang nga kahoy naging pormeran singsing tapos nagrequera tapos namatay ang lalaki, tapos ang singsing, talaga pan babae. Tapos masaring nga, ibabaluan ko itong kuwang, baluan na yung singsing nga kuwang kahoy, diamond na nga mamahalon, ng mga kuwan, bato. Kuwan na, di kaya gold, so dito nga mamahalon, gold nga may diamond. Na babae, di ako. Mas nabaw pa yun talaga nga kuwan, kaya agad sentimental value. Sentimental value adit utokit tao asyat na inabot mga idols di na nara mabuliwan kay agit sentimental value in love na randoro adlaw ba naman di ba kita nemo bakuri kung ka pero asya nga nga makuri nga santo pun nga sayo pera labi na kung
in love na hera enduro tera mga idols asyad na hinabo ano so Yetro namatikan Moshe ani yung mga kwan ginshare yan yung mga Moshe mga milagro nga gibuhat ang Ginoo kay siyempre nagkuan na hiya kumbaga expert niyan mga idols sa mga iba-ibang mga nasyon marami service ng nga idols kunin paano gini si servisyohan worship nga na-realize niya nga ang tinuod la talaga nga Ginoo ang Ginoo ni ang Ginoohan kuan ang tinuod la ta Ginoo Hashem yumakan hi Yetro ka Moshe after nga nabatian niya ang mga milagro, mga buta, nga maupay nga ginbuhat ng Ginoo para mga Israelites. Yumakan hi Yetro nga, blessed is Hashem who saved you from Egypt and Paro. Now I know that Hashem is God, not the other gods. Dayawon daw kuno ano tawag ito na bendisyonan it Ginoo bendisyonan it Ginoo nga nagsalbar ha iyo tikang nga Ehipto ngang kan Paro yana maaram ako nga Hashem it Ginoo ngandiri it mga Diyos-Diyosan so nag-decide Yetro nga bumunyog han mga Israelites nga naging kuan hiya naging usahiya era kumbaga naging usahiya nag-convert hiya nga maging usa nga kuan Israelite iya gimbayaan pag giging convert usa nga tawo dili to nabot kung ano-ano nga mga kuan pinaka-importante it is spiritual. It imo kasing ng utok nga nagbabag-o. Di mo kailangan ng mga papel, kung ano-ano nga mga kailangan patunay pa, mga katubang kung ano-ano. It pinaka-importante. It pagbagutin kasing nga it imo utok nga diri ka nahit na mga Diyos-Diyosan nga it ginuulit para imo Ginoo ka lang magdadayaw, Ginoo ka lang mangangaro, Ginoo ka lang magpasalamat, Ginoo ka lang natanan. Asa tinuod nga pagkuan. Pag-convert diri nga convert ka la. Sige ka gya, convert ka so kuan ako pero pambubuhat kabaliktaran lagi hap. Sige lang rebulto. Kung ang mga rebulto pang susunugong ko iton, kukuanong ko iton, pamamartilyong ko iton, mamartilyong ko ulot mga rebulto, nakita ka, may utok, mamartilyong ko lawas, kita, may organ. Mas lagas kapasit ng mga rebulto nim, pero ikaw, asyat ginluluhuduran nim, intutuwad-tuwaran nim. Ang klase nga, kuanit, kung may tama ka nga pag-iisip, kailangan mo na, bagong una. Nasiga, kaya naman na siya tagin ko kan. Anong nga diri? Kaya anong gan kung diri itong kaya naman taada. Nagihim. Kumbaga, muging ko kontradiktin kalugaring. Dili ba ito siya ko gin dadayaw. Asa mo ko nga Ginoo. Itong diri. Muli, kung diri ito na siya ada, kaya naman ada. Kung diri sa atin dadayaw, kaya naman ada. Ayaw paglinurong ating kalugaringon, kailangan nim ato bangon ating kalugaringon nga siya ating yung bubuhat. Kailangan mo maging honest. Kung tinuod, nga diri, ito na siya ating dadayaw, diri, waray rason para it na mga rebulto, aadating mga balay, adating mga rebulto, magpipinangadi ka agiton, bubutanim kandila nga dahit at tubangan iton, mga bukad iton, bubutang mga bukad kung ano-ano. Kung tinuod nga, dirikat na nagdadayot ng mga rebulto. Agitim kabuwaon, agitim pagdir ng pagiging anistim kalugaringon, nagihimo kahin mga rason nga, imuging ko kontradikitim gimbubuhat. Ginyayakan timbaba, kabalik taran ginihimo, nga giniisip, nga imugin
ginaabot natin kasing-kasing. Nga problema at mga tao. Ang pag binuwaan niyo, yung makangkang mga nagtutong, may dan yung mga rebulto, uwata tiyo kalugaringon. Yan niyo uuwat at iyo kuwan. Kasi nga di rin niyo gantatanggap, ay tiyo kuwan, mga sayop. Yung makanit Ginoo nga usala hiya, nga nangangalas hiya, kay jealous gad hiya, nadiriyat mga rebulto. Kay waray other gods kundi hiyala. So asya iton. Ano pa ka mo sano pa ka mo magbabago? Sano pa? Kung patay na kamo, nga waray na niyo freedom of will. Mamatay na nga ni kamo, waray na niyo freedom of will. Ibig sabihin, mamatay na nga ni kamo, waray na niyo kasi magbubuhat kami sa kadin something dere. It may nabuhay iyo. It's either mga reward or mga punishment. Kumbaga, wala na niyo mahihimo, out of your control na. It na hinabuhay iyo, again iyo gimbuhat before hanbuhi pa kamo. Yung mga karautan, puro la punishment. Kaupayan nagapot na hinabuhay iyo. Pero kung magbubuhat something, waray na niyo freedom of will. Sanglit, habang buhay ka pa, kailangan mo na baguhin muna na kay sano pa kung patay ka na, ngandi, waray mo na freedom of will para magbago. Sa problema dida. So siya doon na hinabuano. Gimbindisyonan, kumbaga, gimbless ni Yetro ang Ginoo. Nga, maupay ako no, ang Ginoo, bless is Hashem. Nga, nagsalbareyo, tigang nga Egypt, pati kang Paro. Nga, ano ka pa iton? Ngan marama ko itiya siya masyat Ginoo ngan derito ditibang nga Diyos-Diyosan nga mga kahoy or bato or whatever. So, para i-celebrate ang pagiging convert ni Yetro, nagdarahi Yetro nagdarahin kurbanot offering nagtukan Hashem. And nagkamiadarang party, iyagin invite Moshe nga ni Aaron nga paten mga magtadong nga mga leader han mga Israelites. Pagkatapos ni Moshe nag-insist nga akot magiging waiter. Kumbaga iyan naging waiter. Ikaw hiyat nagkomba, hiyat nagserbiha era, iya di ba? Kumbaga hiyat gintitingala nga leader at mga Israelites kay kuan niya, iyang ginkuan pilang Ginoo nga para maging messenger niya para talwason hera tigang nga Egypt. Pero Moshe makukuan nim nga ni nga kung gaano iya ka-humble. Kay Moshe humble enduro, most humble. Kung it mga leader naton suwadlay ni humble, mo pa talaga yan. Pero makuri. Dalasan it mga leader yan mga busabos. So siya na hinabuyan, nagserbe, mga guest. So, Yetro, nakagihin da ako nga numerohin mga tao nga naggulat sa kalinya. Yung makaniya nga, ano tayo ginulat pa? Yung makanhira nga nagulat kami hitamon kuan turno para para makipag-istorya kan Moshe Rabbeinu amon teacher, kan Moshe our teacher nga so bumato di Yetro. Dere bumato ni Yetro. May da panagyakan no sa nga tawo nga duhang grupo nga naghuhulat yung makanara nga. Pero amon may mga pakiana about kung paano maging maupay nga Israelites. Ani ba nga mga iba haamon sige na pag argue pag dinebate kung about it kung ano lang mga problema ako ni
mga ano ba mga problems, example, mga mga hayop, dire, ako nito na hayop, dire, ako nito na hayop, o di kaya, ako rin so din eh, o ano ng mga problema. So, tarag nira masabdan, kung hinuit tama era. So, nakita ni Yetro nga, kita, makurinin masusulbar nga mga problema, tubtubit, katapos-tapusan nga Israelite kay damo-damuan ni harangan ngan himo sila it nagkukuhan, kumbaga mo sila nagde-decide ngan imagine nila kung at may nabukang mo siya nga milyon nga mga tao at madaw pa adlaw para magpakian ako nga anong hinot tama, hinot sayo, anong mga advice kung ano. So pagkagabi Yetro iyaging ka istorya Moshe. Iyaging ka istorya. So iyaging ka istorya kuan. Moshe nga ng pagkagabi. Yung mga niya nga, itim sistema pag sulbarit mga problema, itim pag judge, itim pag kukumba, pag de-decide mga problema, mga Israelites. Diri na kuan. Kumbaga diri na nakapaiton. Diri na naganan maupay. Diri efficient ngan effective. Asya niya kan ni Yetro. Yung mga ni Yetro nga diri la ikaw kuan. Diri kailangan nga ikaw let mag-judge mga Israelites kay magiging makuri to nga trabaho para usa nga tawo. Imagine nila, kaya nga mga Israelites kailangan maghinulat in pera ka oras para lang nga para umabot it era torno, para solbaro it era mga problema, kung ano-ano pa. Ngan nasang Yetro nga imbes nga suluhon ni mot kuan trabaho pag judge it mga tao, i-share it im trabaho ibang kuan mga leader nga kamag-araman. Tapos ang sayang pa Yetro nga i-check please check with Hashem kung tama ba tiya suggestion asan niya kan ni Yetro. So siya to na hinabo. So siya niyan paanoan plano ni Yetro nga kung paano ba makunan mga bagay-bagay ang mga plano ni Yetro kung paano i-judge ang mga Israelites. Yetro ginyakan niya Moshe nga mag-appoint in mga judges. Kada napulong nga Israelite usa it judge. So, kada napulong ng mga Israelites, usa nga judge. Kada 50 nga mga Jew, usa nga 50 nga mga Israelites, usa nga judge. Kada 100, usa. Kada 1,000, usa. So, kung mapapansin niyo, may level it kadamo. May mga kadamo. So, kadamo hit kwan ba? Hit mga tao. Napulo, kung may napulo, may usa. Kung may 50, may usa. Kung may 100, may usa. Kung may 1,000, may usa. So, asya nga may dasugan nga kadamo nga 1 in every 10, 1 in every 50, 1 in every 100, 1 in every 1,000. Asya ni level up complexity hit mga matters nga kailangan i-decide. Kung example, kung easy matters lang nga ni, kaya ito sa nga tao iton, mga easy matters. So kung mas naging complicated na nga ni kuan, maging complicated na nga nit mga bagay-bagay, kailangan niya mag-level up nga tuhan next. Kumbaga, asya nit kuan hierarchy. Present niya na
ustisya ha gobyerno, may hierarchy of courts. Siya nanay level, barangay level anay, reconciliation if ever, level up. Kung nga to, regional trial, local municipal court, regional trial court, nga to nakuha, nasta mag-level up, tapos katapusan, Supreme Court. So, asya ito. So, kung mapapansin niyo, with that level of justice, at ang nakukuha naton, panahon niya, natikang ito kuhan, Tora. Dito Tora, kuhan nga, pag-appointin mga judges. Importante talaga it order. It order it mga bagay-bagay, pati it order it mga tao nga, hindi na mag-aaragway, kami na mag-decide daera. So, ang katapos-tapusan, kung makuha na talaga mga bagay-bagay nga, di rin na talaga masusulbarit mga judge nga for 1,000. So, kung judge ka for 1,000, so itim level it wisdom, mas itaas kaysa level it wisdom nga judge it for 100, tas it judge for 50, and judge for 10. Kumbaga, mas itaas. So, kung makuri lagi hap, so, makatwira kan Moshe. Nang kunin Moshe, asya pinakalas, nang kunin Moshe di maram lang Peter it baton. Nga ni Moshe, mapakiana ngadtohit Ginoo. So, altogether, natanan-tanan nga napili nga mga judges, 78,600 nga mga judge out of millions. Singo natin 3 millions. Out of 3 millions. Hindi na exact figure, pero assumption ko yun nga 3 millions ang mga tao. Kay 600,000, puro lalaki, hanggang 20 to 60. Paano na mga asawa? Paano ang mga kababayinan nga nag-iedad din 20 to 60? Pati nera mga anak, ang mga below 20, nga mga lalaki, babayi, mga damo-damuan, milyon talaga. So, namati Moshe kan an advice ni Kuan Yitro. Ngan, things got better. Naging maupay, naging efficient, and naging maupay, ngan, naging efficient. So, asya iton, nga, adat constitution Kuan, Pilipinas, nga, it speedily Kuan, justice, nga, kuha mo justice speedily. Ibig sabihin, efficient and effective. Pero yan kung dari ka nga sikat, kung dari ka nga ma-influensya, yung mga kaso, mabibin-bin. Pero ka, tuig. Minsan, nagdidekada pa, before malabtan itim kaso. Paano man lahat pobre nga, preso nga, ging kakaso pa kung tinuod gud man niya gud man ang kuwan, iya man nagtinuod nga criminal. Yan, suspect pa man lahiya, hindi pa man niya convicted. So example na pulo ka tuig atulay presuhan kay waray man speedily nga pagkuanhit justice. So siya iton. So nga ni makikita naton nga Moshe dere dakot ego dere ang ginadvise niya ni Yetro nga ay kuan father-in-law, diba nga tao masing ito nga, ino ka ba? Ano ko bubut-buot yan nakalangan ni umulpot, ino ka ba? Ano ikaw kuan, leader it mga kuan, mga idol worshiper ka, kayo kuan mas marang ka pa kay sa akon, ngakot din kuan Ginoo. Magpapansin ni mo nga, Moshe, waray talaga niya ego. Humble nga tao, humble nga leader, nga namamati iya. Nga mapapansin mo gihap, nga kukuan talaga nila kung papaano nga ma-way nga matatagahan justice. It mga tao in a speedily manner, efficient and effective manner. Nagkamapirahin plano paano masusulbar. So, an advice niya to
efficient and effective para maghatag in kuan, para makuha it mga tao at era gin kukuan malaksi nga makuha dero justice na kuan era right na makuha it kuan justisya na para ha era. So siya ito nga naging kuan, naging maupay. So 78,600 kadamo-damo nit ng mga, imagine na lahat ini nga mga tao di rin ni kuan, di rin yan na para sa aton nga kung ano pa mga senador, kung ano mga puro magpakikwarta, puro mga kurap, era at kalugan giniisip, puro mga ego permit na uuna, ego permit na una. Kaya sa pamatian ni boses at tao nga siya nagatagarain gahom para lumingkod at era lingkuranan nga era ginkukuanan niya na lilingkuran. So ginkuan ni Moshe na matiyakan Yetro advice ni Yetro an mga bagay-bagay nagikaupay. Ang workload ni Moshe gumuti ay nala aghan level of hierarchy han court nga ira gin-establish ngan ang mga Israelites di rin na kailangan maghinulatin pera ka oras enduro. Imagine na agad kung sugad lahat yan ang malaksi nga makukuha diretso justisya mo pay talaga. Ibig sabihin kung malaksi nga makuha at mga justisya delikado ka paret mga kriminal kung maarami ra nga kukonvict ra diretso mapapano sila diretso at balaod di magkukuan nila, magdadalawang isip ra magbuhatin maraot. Pero kung maaramit mga kriminal nga, sos, maiya pa iton, maabot pa iton na pulo ka tuig, bipurak nila makuan, ma-desisyonan, awaray, makore. So, mga dere, mga hadlok. Kailangan nit mga tao, sa problema to, kailangan nit tao, mahadlok it balaod. Kung itaw, di nga mahadlok it balaod, damot mga kriminal. So, paano na may kukuhan nimi to? Kailangan speedily performance and justice. Ay malaksing nga pagkuhan, zero tit mga kuhan, mga kaso. Ay para, ano ka pa iton? Para mga kuhan diretso at mga biktima, mapanish diretso at mga kuhan, mga kriminal. So, what kind of judges? Ano ba it mga karakteristik daw? Hithan mga judges nga napili. Kay, di rin natanan nga mga tao nga pwede maging kuwan. Di rin natanan nga mga tao pwede maging kuwan. Judge. So, Yetro, di rilan kung papaano ang kuwan, sistema, ang hierarchy of court, ang kuwan based on ratio, direlato na siya ang ginkuan ni advice ni Yetro, mahida pa niya gin-advise an papaano nga way nga kuan ano ba it mga kinaiya karakteristik usa nga magiging maupay nga hukom or judge. So nasa nang advice ni Yetro kan mo siya ni kung kailangan ito sa nga tao before yan maging judge, dapat good leader hiya. Ibig sabihin, good leader hiya, itiya kuan, itiya, kumbaga, iya dungog ha iya, mo pa hiya nga tao, ngayon maasahan niya nga leader. Kumbaga, susunod niya, tas itiya kuan talaga, itiya honor, makukuan mo yan, itiya integrity, kasi nga, mo pa nga leader. Upay talaga ito niya. Wala itong bahid niya nga karautan. Ikaduha, kailangan reko hiya. Imagine na kailangan mo maging reko para maging isang hukom or judge. Kaya kay para diri ka mabayaran. Para diri ka ma-bribe mga kuan, rekohanon ng mga suspect na mga kriminal nga ginpapalitit kuan desisyon it korte. So kailangan mo maging rekuhanon para diri ka bribe, diri ka mapapalit. Mas nga may da mag-bribe mapapalit. Pag kailangan da kay
Sabi ko pakaim, anong kot na kwarta, di kot kailangan na kwarta. Ida akong karuyagit, tamang nga desisyon nga may papataw ko ha iyo. Pwede ito. So, ikaduha nga karakteristik siya, good leader ka dapat, riko ka, ikatulo, nahadlokit Ginoo. Diri nahadlokit tao. Asat problema yan Marang kat yan na hinabuyan it mga hukom, hadlokit mga tao ha gobyerno kay sa hit Ginoo. Sang lititira mga desisyon, mga corrupt nga desisyon, mga kuwan, lies nga impartial, diri patas nga mga desisyon. Nahadlok ka man kuwan. Example yan kuwan. Example, presente yan. Example, mapatunayan nga bangag na gamitin drugs. Paano makakapag-desisyon mga senador, mga kongresista? Kay nahadlok man hirahit tao. Nahadlok man hirahit presidente nga siya kuwan. Pinakamapangyarihan nga tao. Yan Di naman nila nahadlok it Ginoo kung ano karagit Ginoo. It moralidad. Ano ginyayakan it Ginoo nga asya nitak opinion it sugadinin. Pero amin di man nahadlok ka tao. So out bubuhatan nila. Hindi sa pitira kuhan kabaliktaran. Imbes nga paran o sanim desisyon paran sugadin nga tao para ipanish siya. Ikukuan mo iya. Iya-acquit mo iya. Bubuyan mo tiya ko. So deret walit niya sala. Imbes nga dapat ni Mia i-punish, kailangan mo iya ko. Kaya nahadlok ka man na iya. So syaiton. Ikatulo. Siyahan, maupay nga leader. Ikaduha, Rico. Ikatulo, nahadlokit Ginoo. Diri nga nahadlokit tao. Ikapat, honest. Makuri yan ang makabilingin tao nga honest. Labin ha mga politiko. Pero kung nahadlok at Ginoo, madali na light paging honest. Kay maarang ka man nga may danim sasanggaan, may daman nim kukang nga yaya ka kung kamaturang kay nahadlok at Ginoo. Kung ano yung buhato na kung waray ko la. Maaram ako at Ginoo aditak likod. Asyat Ginoo at magproprotekta akon. Pero kung waray di ka nahadlok at Ginoo, makuri ka maging honest. Kahit mo tatapuran, tao la. So, ani katulo, diri mo gap may himo, an nasi ka nahadlok at Ginoo, nga diri ha tao. Kaya di ka man nahadlok at Ginoo, so itim kakadlokan at mga tao. Sanglit, diri ka magiging honest. Ngan, permanente ka, automatic ka gihat nga makukuhan ka, mabrabride ka, mapapalit ka, nga judge. Nga ikalima, last nga criteria para maging maupay nga judge. Kailangan diri ka interesado at kwarta. Di ka nga mahal ka magagamit at kwarta, pero diri ka suwad nga at kwarta kuray ni maging ite mo plano magirarakuha na siya asya ka na ite mo prime kuan aim itim utok, objective itim utok kasi ka naging judge kay para rumiko ka. Dir nga para magatagin kuan tawag ito na fair nga judgment hit kuan mga kaso magatagin hustisya nga tama nga makajus nga hustisya. Pero kung itawo interesado ka magirakuhan, gusto magkuhanin kwarta, magmurakotin kwarta, gusto ko maging judge kay maram ako damot mga reko nga mga papalitunit mga desisyon magkire-rekok na yun. So dere ka qualified. So before ka maging qualified nga judge, kailangan ka maging good leader. Upay ka nga leader. Ikaduha, kailangan reko ka nga tao before ka maging judge. Para dere ka mapalit, dere ka mabribe. Ikatulo, kailangan nahadlok ka na siyem, nahadlok at Ginoo kaysa it mga tao. Kay minsan it opinion ni tao di rin nagtatama kung ano opinion ni Ginoo. So kailangan humadlok at Ginoo. Kung magbahadlok ka na at mga tao, waray. Kahit mga tao, hadlok ko nga, papatayin ko nga ni. Oo, papatayin ko nga ni. Paano? Itat kinabuhi yan waray pa itong portion, waray pa itong 1/4 portion hit afterlife, it
afterlife, eternity iton, eternity. Ibig sabihin, numbers of years, 70 years kung nabuhay nga kalibutan, di rito na siya dapat i-evaluate para tim eternal life. Kung mamatay ka, tudas ka, agitin gibang buhat. At mga tao nga biktima at injustice, naguli at ito halangit na siya, Ginoo, kayo pusagtan mo kami, kayo Ginoo. Kumbaga naghahatag itohin, kuwan, anong tawag itohin, desecration at nga Ginoo nga at Ginoo, diri mo pait Ginoo kay sudlan papasagdan lang niya at mga tao maging kuwan, maging corrupt nga diri maghatagin mo patas nga kuwan, justisya. Para sang nahimo kang Abel, ang impatihan ni Cain, niya dugo nagtitinok nga tuhalangat nga kayo yung impatihan niya bugto. Tas, paano siya ang Ginoo? Ay ka mo pagkuhan nga mga kuwang ka mo, mga judge nga sa tingin niyo, sugad ka mo ito, makapangyarihan ka mo nga, nag-judge ka mo. Pagiging judge, ibig sabihin, partner ka. Every judge nga nagahataghin maupay nga judgment, nagiging partner at creation at Ginoo. Pero kung marahat ka nga judge, tigam na, dako tayo mo babato nun, it Ginoo kung mamatay ka na. Dako nga punishment kaging tagaang ka power para maghataging kaupayan in order hit society. Pero agit ka interesado kahit kwarta, imugin kukuan mga desisyon, imugin kukurap. O kailangan good leaders, wealthy, reko ka nga tao, nahadlok at Ginoo, honest ka, nandiri ka interesado nga, hit kwarta nga. Para yung pagkita ng kwarta, importante yanin, enduro. So, siya na to. Yetro, napakuan niya, napamahalayahan mga Israelites, pati kan Moshe, pati niya pamilya. Pero nag-decide niya nga bumalik nga duha Midian. Kaya kay karuyag niya tutduan it iya mga anak. Huna-huna Zipora usala niya nga anak. So kung nasin nga correct na tuddan ni mga anak, ibig sabihin may dapat niya mga anak. Ngan pati ang ibang mga tao about han tinuod nga Ginoo. So nagdesisyon niya nga bumalik ngan itry nga kumbensyonan mga tao pati nira mga pamilya ngan iba pati mga ibang nga Midianites. Himoshe gin-try niya nga kung anon i-convince niya tatay nga pagbayad din nala. Pero Yetro nagbago niya una kasi na kuan niya una made up na, ibig sabihin kuan niya una niya desisyon kuan na akong desisyon ba ang tawag iton, concrete na tak desisyon, di na mababago. So asya to Moshe ginsent opiko ni Yetro dako nga honor ngan damo nga mga gifts. So ano dat makukunhinin ini nga kuan, ini nga nangyari yan nga atigin istorya ko ayo. Dako ini nga kuan. Dako ini nga lesson na dapat naton may baruan. Manang kakayanong kay huna-huna Yetro santo papa to kumbaga yan damon mga tao nga iya gin lead astray. Damon niya gin kuan nga mga tao nga maingad to ha mga kuan, abominasyon ang pag-worship it mga idols, mga Diyos-Diyosan. So, naiisip ko, siya bumalik kay Yetro, karuyag niya, bagan feeling ko, naiisip niya, naging feel responsible para ang mga tao nga iyagin kuan dati nga, siya ni dat pang Ginoo ko ng mga revolto, kahoy, bato siya at Ginoo. Huda mo niya na-lead astray nga mga soul, ng mga tao. So, parang nahibaruan na niyang kamaturan, baga naging feel responsible yan nga, kailangan, kung dati, nagkukuha niyahan mga tao nga mahingad to karautan niya na kailangan niya anong tawag doon, huguton nira
kang hit kasi sidman ti pakadto tinuod nga kalamragan ti pakadto hit pagtuhit Ginoo diret mga idols. So imagine na Yetro pwede na diri na bumalik kami diyan, pwede na laya magisting aton mga Israelites ti pakadto ha promised land, pero niging buhat bumalik kami diyan kay ano maram ako he feel responsible han iya mga aksyon dati. Kaya hiya, una-una ay Yetro, Kohen Gadol, high priest siya. Kohen, priest, Gadol means great or high. So, Kohen Gadol Yetro. Iyan number 1, kumbaga iyan santo papa dati mga idol worshippers. So, naging feel responsible asang nagbumalik kay Midyan para kung anon ibalik kumbaga nagkalilida string nga mga tupa, mga ashep nga agyan niya kuan niya mga kuan. Yan na gusto na niya ibalik, iligtas sira, isave paten iya. Patigya pa niya mga lapinan niya siya kita ha. Itim siyang kailangan i-save. Itim mo mga anak. Ngan an iba nga kuan, an iba nga mga imong mga anak, imong pamilya ngan imong mga other nga mga Midianites. So makikita mo nga dapat it mga priest yan na kung nabilingan na nirat ka matuoran nga usalat Ginoo ngan ayaw nat mga rebulto, ayaw nat na mga Josephine, mga Maria, kung ano-ano mga kasantusan, ano wala mga gamit, mga basura iton. Usalat Ginoo. It mga priest, kung mabiling na nilat kamaturan ng salat Ginoo ni Abraham, Yitzhak, nga Jacob, dapat maging responsible ayaw ra bumaya diretso nga babayaan la diretso makadura diretso Israel kay magka-convert ra aliya. Paano man lutan mga tao nga yung ginruban espirituhanon nga yan na tubtub lagyap yan na siya lagyap. Ano, wari ba kamukuan? Wari ba niyo conscience? Wari na social conscience na yung buhat nga papasagdan lang niyo kay nabilingan na niyong kamatuoran kamunala, so papasagdan lang niyo tibang nga tao nga magikaraot dira ni gap nera ni mabuligan nga masalbat era kaluluwa, pero nagkukong kamo dati dahil kamon mga hidden idol worshipper iyo ginlilid astray mga tao, pero yan ang nabilingan na niyong kamatuoran babayaan na niyo hera makatuna ka mo Israel, maka-convert na kamo, mag-aalya na kamo ngadto at na ka maokoy. Paano mga tao nga iba wari ba niyo bubuhaton? Asya na nga ako yun nagkukan ini nga nangyari kang Yetro nakukuha ko da akong epekto akong kaya buna siya nita kong ginaabat iya ko kung tutusin pwede ko buliwan na tanan kumbaga so din pwede na kumuan mag-usaan mag solo flight kay mara na ako kamatuoran ato na ako kamatuoran mag-convert ako ngadto ka Israel mag-alya dito kumukoy nga bayan ko tak pamilya mga uropod kung ano pero dili ko mabuhat-buhat kaya nga magsusulo flight ako nga maram ko kamatuoran kaya nga diri ko tutuduan tak mga anak itak pamilya itak mga relatives it mga tao nga nakapaligid ako kaya ako magiging makasirli kaya ako la gusto ko akulat makakaligtas so dito nga akulat makakabilingit ka matuoran para si kung nakatarakat gold iimuhon mula diri mo yakat ibang nga tawo ini nga gold nga imong natad-anit ka matuoran diri nit gold nga kailangan ni mitago ini nga gold asya init kailangan ni spread it mga anak pamilya mga relatives mga katawan nakapaligid mo kaya asya init gold nga ikakaupit era kaluluwa kaligtas it era eternal life asya ito nga na-apektuhan ako niyan about it nga kampara siya Yetro kay baga na siya tak naabat inin asalit baga na siya nga but karag ka ba mag-convert pero naisip ko kung magka-convert ako at may hinabo makakailangan ko madtuwa Israel mag-aliyah adog umukoy babaya ko tak pamilya kung diri umupuda ako at may hinabo pasagdan ko na lahera pero naisip ko nga di total may damang gap chance it mga kuan diri mga Israelites nga magkamayadahin word to come in eternal life kung magiging righteous sila dito lang niya ako bisan kung ikaduha la diri first baga diri first in row bisan ikaduha lang nga row para problema
importante importante nga bumalik kay tao it Ginoo. Pagsambahit usa nga Ginoo, diret mga rebulto. Kung ako pang mamartilyong gut ng mga rebulto, yung mga tao nagyayakan nga di rin metro na siya takong sasambad ng mga rebulto. Amo nga ni, wala may problema. Kung di na siya sasamba, kaya no aada iton. So, paano ni, ano niting, kukontrahon ni ginihimo, tim ginyayakan. Nagbubuhat ka, pero timiyayakan ni iba. Hinag niniinuwat, diri ako, itim kalugaringon. Sanglit, kung karoy din talaga magtuhit tinuod nga Ginoo, at Ginoo sala, Ginoo na Abraham, Yitzhak nga Yakob, usala hiya, ngan hiya mismo nagyakan nga bawalit mga rebulto kay jealous gadiya, nga nadiri hiya it mga rebulto kay there's no other gods beside me. Waray niya ikadua, ikatulo or something bisan nga God the Father, God the Son, God the Spirit. Dere itong tuod, usalit Ginoo. Waray mga sulit ng mga concept. Kahit Ginoo, waray ikaduha, waray ikatulo, waray something it Ginoo sala. Hiyaan naghimo na tanan, hiyat katapusan ko ang mahinabot kalibutan. Hiyala na tanan. Asyat kuhan niya na. Mga tao nga, labi na't mga edukado, believe it scientist. O ginawa no, example, may danim ko na no, example, inasawang ka na no, may danim anak ka no, may danim anak. Siyempre, example, ikaw, nagtapos ka, Juan, P6, science, mathematics, karitang ka ng science, P6, karitang ka, about it, mga laws it, mga Juan, it, science. So ano, ito yung mga anak, example, may danim anak na babae, nakasawahin lalaki, katapos, anak nga lalaki, anak na babae, gindara niya kuan. Ano ka pa ito, marasawa nga to yung balay para bumisita. Tas yung makanin nga lalaki nga bumisita ni mo anak, ngayon makan nga, yung makan ka nga, o gidaw ka mo pa yung manit name kuan. Rikuhanon ba? Rikuhanon na mangurya ba ni mo anak na babae? Rikuhanon ba? Nakakuan. Mahal nga kuan. Luxury brand nga relo. Sige nga, ay, pagkita niyo, gidaw, reko yun yan, no. Tapos masaring ka nga, oy, musta, siyempre, wag gidaw, reko, pagkita mo, ma-open mat na yung relo. Tapos, masaringit in kuwan, masaringit na mo, mga rebet na yung anak na babae nga. Wara ito nga relo, di rin ako ang kuleton, natadang kuleto, kaya nga tuhan may kuwan, ano ka pa ito, basurahan, may dangat to empty nga basurahan, tapos habang nagulat ako nakbas, dadram-dram akong bawbaw, tapos tigdala, random la, may da kumuhan, may da nakita kong nga sa kob, may da relo nga mamahalon. So ano ito may isip ito, no? May saltek siguro yun nga tao. Amang titigdan nga mga may adahing kuwan, yung relo, nga dahit sa kubit kuwan nga, waray nga dan basurahan, empty ang basurahan, tapos nag-dram-dram ka la, habang nagulat ka ng bus, tikaya, may tigdala nga gumawas nga nahimo nga relo. Masikagutin mo anak nga babae. Anak, dikmar nga namimiling ka ngayon, uyab nga may kuwan ngayon, sakit na ulo, mental at utok. Pero mga scientist, mga physicist na kung ano may mga libro, Big Bang theory, theory of evolution, kung ano-ano, mga libro, mudak nga libro, natanan, gusto magkuhan, wow, kakarit ka pala ito ka mga scientist, wow, evolution, tikang kita mo, tikang kita kuhan, so dinin. Pero, yung mga rayab, asya gapit ginyayakan, random daw kuno. Pero, basta nga scientist nagyayakan mga suga dito, di rin yung makuhan, di rin yung makontra. Di ka masinga, lurong-lurong ganin nga mga scientist, saan kita nga, mga tao, tika nga amo, or di kaya, tika nga Big Bang theory. May posible ba ito nga, tigda-tigdala, random explosion, nagkami ada direksyon su kaninin? Saan nito siya kamatuoran iton? It's science. Di rito nit science sa siya magdidiktat religious. It's science sa siya magkukonfirm hit religion. Kay it science, aada na iton discovery. Ibig sabihin, aada na iton. Iton nga mga concept balaw it science. It Ginoo mismo ito nagbutang dida para maging stable it kalibutan.
Kaya kita kung waray ka gravity, waray mo tayong gravity Ginoo, ano magkakaklutaw ka. Kaya imagine mo naglulutaw-lutaw with earth tasit mang waray gravity, may the persa magpupulit tao ti pagatuhit but nga hit kalibutan asat gravity. Waray itong gravity. May nabuhato naglulutaw-lutaw na kita yan na space. Sanglit asat kailangan pa kon sanglit mga nagmamakat-karitan mga scientists ay kamat pagtuod. Walang problema hit ko an objective science. It objective nga subjective science mag-iba ito. It objective science it may kamatuuran. May concept nga na pamatuuran. Pero may tinatawag na subjective science based on speculation. Parehas na daw kuno it kalibutan daw kuno billion years old na. Wala iton, kaya kung makikita ka nusang nga scientist, si Robert Gentry, diri ito niya Joe, pero iyagin kuwan, iyagin pamatuuran, nga diri itong tuod nga it usa nga era gin kukuan nga it kalibutan billions years of. So diri itong tuod, dako itong nga lenarong, kay based on speculation, bisan nga net carbon dating, based on speculation lang nga. Example, may dana, so din nga type of metal sa seragin konsodinin, so din na siya tayo magiging lifespan niya. Kung nga siya ito, paano kung may mga something nga ibang mga kuwan nga dili pa kita maaram? Sang lituari ito, dili itong tinuod nga mga masay nga billion years. Dili itong tuod. Iniyayakan ko, it scientist, it mga science, siya ito't mag-prove nga may da Ginoo. Diri kabaliktaran nga it science magdi-disprove nga waray Ginoo, kay kabaliktaran niton. May nagtitika saltik iton. Ibig sabihin nagtitika bobo iton nga tao, so dito giging simple ton. Waray kwan. Titika babaw. May mga scientists nga diri, so dito may mga scientists nga the more nga it era research and investigation the more nera napapalapit nga may da talaga higher intelligence. Ibig sabihin, may titipkad to na hera nga, may da talaga Ginoo. Kaya kung suwadlaan, di rin may hinabunga sugadinin, sugadin mga patterns, sugadinin, di rin may hinabuin, era-era lang asud. Kaya nung ka-perfect na perfect induro. Asya iton. Sang liti, irayo iton mang kuwan. Irayo iton nga, mga kuwan, sang liti ka mo ito, tood ng mga theory, tigam ninyo, it theory means speculation iton. Unless proven, diri itong tuod. So, it na theory of evolution, diri itong tuod. Kaya ano? Diri proven. Bisan pat mga science kung ano mga yaw-yaw na stat, diri na himong nga law. Law nga na, ibig sabihin proven. Law of gravity, proven. Law of something, ini, proven. Wala problema. Kaya ito na mga objective science. Pero kung mga subjective science nga mga theory something, diri itong tuod. Damot yung kuwan, pagbasa lang na yung kuwan, mas mo pa pagbasa kahit Torah, kaya siya makakaupay ito ng spirituanon. Ngan, it espirituhanon ni tao, mas dakot impact kaysa it physical. Siya, tigam ni naton. So siya ito na hinabo, matan Torah. Ang paghataghan Torah na siya ini ang pinaka-importante world history. Ang adlaw ang paghataghan Torah, ang divine book of God. So, anay nabo? Kung ang mga Israelites waray niya karauta ang Torah, ang mahingin nabo, ang buo sa kalibutan magdi-disappear. So, ang rason kaya ano't kalibutan nag-i-exist, ang rason kaya ano ging create ang kalibutan, ang rason kaya nag-i-exist at kalibutan, is para ang tao karauton ang Torah. Waray nga niya kalibutan na mas importante ngan mas dako it honor kaysa hit Torah. Kay it Torah, divine book of God, it Ginoo it naghatag it Torah. It mga bagay nga kung mga balay, mga yate, luxurious nga mga vacation, nga mga kung ano-ano, mga jewelries, kung ano-ano, money, kung ano-ano nga kuanin, kung ano, expensive food, natanan nito nila, mga temporary, nga illusion. Ikaw, bisan pa natanan nga rekuhanon, bisan pinakarekwena,
Siguro na itong Bill Gates. Sige daw, pakaunan mo yung Bill Gates at pinaka-reco. Ito yung nga pagkaon na dish worth 100,000. Sige daw, adlaw-adlawon daw, asyat kwa niya, aga o to gabi siya ti pagkaon kung diri asumhan. Ay, uso man ito, bangin ba? Ikadua man pag nga udto, asya lagi hap. Kay natanan nga niya, kalibutan, temporary la. Kaya ginre-remind kita't Ginoo nga, natanan nga niya kalibutan, temporary la. San kung sanglit na kung nag-iilusyon ka nga forever ka nga paglulumutan na kalibutan sanglit wala ning pakite mo espirituanon, dakot nga sala nga dakot yung problema kaya di ka maaram bayan bukas di ka na magmata sano ka pa magbabasol ting mga sala sano ka pa bubuliwan ng mga rebulto sano pa kung pagmata mo naglulutaw-lutaw ka na nga that space dakot lawas ato matigdaan na kanok nalutaw. So, asa na ito time nga waray mo na chance, waray mo na freedom of will. Nabubuhat na ng freedom of will kaya may nakita kuan, physical. May na natong vessel. Ini nga itong lawas nga meat. Kung tinuod la, kung waray nga ni kalagnan at lawas, in nga lawas, dere buhi. Sugad lang it karne nga gimbabaligyan nga dat merkado. Shit, tinuod dida. Itora, importante nga usahit mga rason dili kita mahihibaro paano gamiton it kalibutan kung paano kuan ano sugad dinhi paano ba kumbaga wari kaya kay itora book of instruction itora sanglit kung wari ihatag ang tura, di ka mahihibar kung ano tama nga diri. Kung kita nga tao, iba-iba marang kita, individual labas, opinionated kita, kanya-kanya kita mga tao, may at kanya-kanya nga mga opinion, di kita nagkakamiadahin uniform. Kaya kaya di kita mga robot, may kita diversity. Sanglit, asya may tora, kay marang kita nga itong dinatag itong Ginoo. Yan Ginoo, maramit because iyat higher intelligence, maramit na tanan, kaya nagimot na tanan. Ultimo, pinakagutay nga, kuwan, buhuhit, kuwan hit mo buhok nga nakuan nga rin panit, maramit Ginoo. Ngan marang ka ba nga, bisan nga nit na buhok, may nga nila duhang nga buhok nga gumawas nga dahil hiti mo pilik mata, nga buhutin pilik mata, tao mabubuta. Ngan, kung example, train drops it uran, magbunggo ay lang nga ni, magkakamiada yung katastrofe. Di ka na-imagine nga, perfect it pagturot uran, parallel hira, diretso parallel, waray nagbubunggo ay space nga uran. Sugad ka perfect it Ginoo. Sana, kung waray tora, di kita maibaro kung ano, tama, way, moral thing nga moral way paano kita mabubuhay nga ng kalibutan kung waray tora sa problema dida kung sang naka pa importante tora. So ini nga para siya hindi describe it preparasyon hit mga Israelites para pag-receivehan tora nga ano na hinabuhan adlaw nga ang tora ginhatag. So ang istorya, magtitikanghan Rosh Chodesh Sivan. Ano ibig sabihin Rosh Chodesh Sivan? Chodesh means month, Rosh means head, so head of the month of Sivan. Nga, an adlaw kundiin ang mga Israelites umabot finally Har Sinai. Har Sinai, Har means mountain. So, umabot tira Mount Sinai. Asya ni an mountain nga ginyayakan ni Moshe ginyayakan ng Ginoo kan Moshe ginyayakan ng Ginoo kan Moshe di ba nakita ni Moshe lumaya si umiskapuhi Moshe kay nakapatay yan Egyptian soldier umiskapuhi ang ato di siya tapos magkita niya may burning bush tapos yung makang Ginoo nga balik nga to iligtas at kuan something like that so may Ginoo di mato dira akon may mental kuan ninin may mental ninin nga tao ikaw nat maram niya na so nini kung damo marami nga siya talaga kahit mas kung ka pa iton marang kahit mga Israelites mga kuan iton hara
highly intelligent kay pakiana it batong gap nila pakiana mahilig ra mag-argue not for the sake of winning the argument but for the sake of learning nga siya diferensya kay kung kita mga normal nga mga nasyon nag-argumento nga na kita just for the sake of honor, just for the sake winning the argument, just for the sake nga item ego dumako dere dapat kung mag-argue ka just for the sake of learning kay gusto mo mas mahibaw pasok kung kasi na nakikipagkuanay ka with argument kay ano ka pa ito para mas mahibaw ka pa kasi siyempre iba-iba matat idea no so kung nakakakuwang ka nakikipag-communicate ka during the hit-em communication time argument nakakamiyara ka mga bagong ideas itim ka-argue may dagdag pa so nagtitaka taso may danim na ibaruan nga mga ibang nga mga bagay so dapat for the sake of learning dapat not for the sake of winning the argument asya kuan nga da so siya to na hinabo day 1 Rosh Chodesh Sivan one man one mart usa nga tawo usa nga kasing-kasing during han unom kasimana after han mga Israelites bumaya tikang nga Egypt damo nga ka beses nga nagreklamo hera kan Moshe pati han Ginoo kan Hashem an gera about han Amalek na asya naghatag han realization ng mga Israelites kung ano han era sayop nga gimbuhat ngan nangaro ram pasaylo ngan nagrepent hera so asya doon mga Israelites umabot harsin na yung Rosh Hashanah Sivan or the first day of the month of Sivan asya doon adlaw nga Hashem ginkunan hera nga pumahuway tikanghan rayo nera nga pag-travel. Kay Hasenay, waray ko nga to. Waray na reklamo na. Waray na ang mga tao, waray na reklamo. Nga, ang mga Israelites at peace na with one another. May harmony na. Di rin na nag-aaragway. Kay, siyempre, may na nera mga judge. Tapos, nagrepent nagyapera na hibaroan na nera ang era lesson. Nahibaroan na nera ang lesson nera kankuan nga dahan nahibaron na nera ang lesson nera nga dahan nangyari nga ginkuan nera ang mga Amalek dayto ani kaduha ka adlaw han kuan han Hodeshan Sivan Himoshe kumuan sumakangadto har Sinai habukidan Sinai kundi ang Ginoo gingkestorya hiya ang Ginoo nagpadarahin mensahe kan Moshe parahan mga tao. Yumakan ng Ginoo kan Moshe nga yak na era nga karuyag ba niyo it Torah? Do you really want the Torah? Ngan gin-instruct ka ng Ginoo Moshe nga siyan nga pakyanan it mga babayi in a nice pleasant way. Tas ang ikaduha, ang mga lalaki pero firmly, kumbaga strong, kumbaga with the full conviction. Bagan pagyakan din kailangan mo firmly tagatin pagyakan. Nga with full conviction babagan kumbaga karag niyot ko ba imo talaga firmly talaga firm there nga wat maluya la kat kuan so waray so ngan kailangan niya ni Moshe sugong Ginoo nga it pag-acceptar hit Torah may ka upod nga mga responsibilidad ngan pagkaya nga karoy agit niyo siyempre karoy niyo Torah tapos kasunod nga pakiyana ito ra may kaupod nga mga responsibilidad. Gusto ba lagyap niyo ito ra? So siya na hinabo. Just like an eagle. So, asya yung mensaheng Ginoo. Asya yung mensaheng Ginoo.
kumita ka mo niyo mga mata kung paano ko ginsurutan ang mga Egyptian ngan ginkuha ko kamuha niyo pagkauripon tika nga Egypt. Tigam ni niyo an adlaw nga bumaya kamuha Egypt nga nakato kamo spread out kamuha Goshen area ngan tigdala miraculously na kuwang kamo nakita niyo kulugaringon nga wala ali naman kita Ramses ngan ready na kita bumaya ha Egypt ngan han mga time nga ang mga Egyptian gin bubukod kamo nagpadara ako hin pillar shape mga bagan mga poste shape hin mga dampog nga para siyang maging kuan tagasalo maging may mga depensa niyo han mga pana nga era gin sasyata iyo ngan gin protektahan ko kamo sugadhin usang nga agila nga gin protektahan nit iya mga anak pinaagihan pag carry ha era ha iya mga pako paran mga pana mga balahang pana dere ka mo maigo pati ang iyo mga anak so syuton niya kanang gin-remind ang mga Israelites han kaupayan ng gimbuhat ang Ginoo reminder ha so ginkukuha ng Ginoo kung may anong mga tao grateful ba yung mga tao may konsensya pa ba sanglit ang mga Pilipino napaka-importante utang na loob embedded ito net system het Pilipino kay upir kita tikang kita kang kuan tikang kita kan shem sanglit asya ito may concept ka pagmamahal Ginoo kay tikang ito nagunuit na utang na loob it feel of gratitude it na utang na loob dito na siya nga pagbayad lahat favor dere kay utang na loob babayaran nimit bugos nimit na kinabuhi asya utang na loob so ang Ginoo nagyakanan mga Israelites ano niya ginbuhat ta era mga milagrong ginbuhat niya iya ako pa niya ginbuhat ta iya kumbaga iya gin-reminder ha bakit pala nangangalimot ka mo asa nagimbuhat ta iyo ha so ang promise ang sahad parahan ti arabot nga panahon so hiya Shem ginyak nan hiranga kung a-accept taron niyo it akon Torah, you will be an Amsigula. Amsigula, a beloved treasure to me. Ngan, I will watch over you. Babantayan ko kamo. So God, kung paano gimbabantayan it King's treasure, haiya balay. Nga, permanente gimbabantayan nging protektaan ngan kamo it magiging pinakalab nga nasyon habukos ng kalibutan kay kamo it espesyal nga nasyon para akon kay kamo it magiging nasyon it kuhanim or mga priest or kapadian kamot magiging nasyon it kapadian nga asyat magi-inspire it ibang mga tao para maging maupay nga para pagserbihan ako. Kamu it magiging mga leaders, mga pinuno nga maglilid hit kalibutan nga para tumuha akon nga maging maupay. Kamu it magiging sagrado, holy nga nasyon nga nagkikare more about mga espirituhanon nga mga butang. Sugad hit mitzvot, commandments, mga sugo, hesed, loving kindness, pagbuhatin, mga mapay nga, binuhat, example, may kung kita ka nga bangang, gugutom na, hatag ka, labang kindness, kung ano lang, mga, ano lang, mapay nga kaupayan nga, papakita nga kind ka, loving kindness nga, ikatulo,
Torah study. Pag in-study it Torah, imagine nala, it Torah, divine book of God. Divine book of God. Ang Ginoo, ginhatag ini, haton. Divine book of God. Kaya ano nga, di na natin ni-studyhan nga siya it pinaka hiraning nga connection paano na itong makukunan Ginoo nga hiyala talaga masasabtan nato kung ano't Ginoo nga kung ano't korek niya para aton nga paano kita mabubuhay nga niya kalibutan nga ano't maabot nga at may hinabuhatan after mamatay kita. Imbes nga mag-focus it mga kwarta ngan mga physical nga pleasure. Asya mga tao yan na addicted na hit physical pleasure, fame, natanan, illusion, hit fame, ngan popularity. Puro na yan mga tao, TikTok, kung ano-ano, IG, kung ano-ano, waring mga buot. Tera hugaw, tera la, si pinakita nila bugos nga tao at mga tao liwat, ready nga kumita. Di ka nakita ko na ito, kung imagine mo, nagkikinita ka ng mga tubol, tae, kung ano-ano sa ating nakikitaan. Diri ka ba na sisiwa? Di ka ba naisusuka? Eh, dito, kinanatubangan, suro ka sinuka, susuka ka at pagkinita. Pero kay, mo pa yung mat-covering, mo pa yung mga color, sanglit, nadidisipit yung utok. Pero kung mga tayo iton, mga hugaw iton, kaya nung mga dapat, ginkukuan iton, tatabunan iton, it bugosit, laosit tabo, labi na't babayi. Kaya siya ito timkuan. Laosit babayi, para lito tiya asawa, diyari parat na tananit, bugos nga komunidad, may sakto pa nga mga utok kaya't mga bayi kay utrot mga kalagsan diri na sunod waray nakakasagdon kay utrog ya pera kag anak lolo lola kung ano-ano ante gusto sumunod it trending asya bubuwat yan na puro la mga physical pleasure nga pleasure pero diri maaram nga temporary la iton bisan it mga artista nga mga fame doro, mga superstar, ano yan na hinabuhi kinabuhi, mga nalaos, nagdrugs, na pobre doro, nagkasakit, wari man lak, kwarta nga pampagamot, asya tim gusto nga subaron. Hindi na ito asyat lifestyle nga kailangan at sundon. Kailangan sundon na lifestyle, it's simple na lifestyle, nga kung ano't karuyagit Ginoo, simple nga panginabuhi, nga nagdadaya with Ginoo na tanan nga naabot tem kinabuhi ng papasalamat nim kay Ginoo gusto't mga tao nga maara magpasalamat diret mga tao nga mga ingrato diri maara magpasalamat mga waray utang na loob waray mga award mga dagkot mga ego mga proud mga idol worshiper mga nagkukunin mga revolto nga sundurot mga tao nga skudeton. So siya to, nahinabu, the answer. So Moshe came down from Har Sinai. So lumusa diya, ang bukidhan Sinai. Kung diin, iyayakan kung anong papayakan na iyang Ginoo. So iyagintero kan mga katawan nga mga Israelites, ngan Moshe lumingkod kaupdahan mga mga kamag-araman, mga great wise men han Israel ngan iya ginyakan ang mga yumakan Moshe yumakan mga kamag-araman ngan mga normal mga yanong mga tao kung ano ang minsayang Ginoo. Ason nga ginyakan ni Moshe ang ipapayakan ng Ginoo ason nga nabatian han mga kamag-araman ang great wise men of Israel ang papayakan ang Ginoo kan Moshe ani raging baton tigdala they all spoke up and said everything Hashem said we agree to it we will do it. Sabihin nakita kang nga doon era kwan alakriti ani era immediate nga response nga
ready to serve, sir. Bagat serve to snappy ba? Bagan maramira. Kay marami at kamatuoran. After natan nga milagro, ano pa kulang? Di ba nasa nga, di ako matuo basta di makakita ng milagro. Pero damo-damo na milagro na nakitan, pero di kalap na tumuod. Sukad kasi ito't oran. It oran yan na, waray kuhan. Pero kung may dangani oran nga pink, sahan, itaw, di rin magawas. After 1 week, may magawas nga usa. After 2 weeks, 5. Hasta nga, it pink na oran, normal na la. Sugad gapit milagro. Kung damo-damo na nga mga milagro na inabo, normal na la. Sangit mga tao, waray na pagpapasalamat. Pero yung mga great wise men, nga kamag-aramat Israel, yung makanarakan mo siya nga, natananggay niya kan ni Hashem, nag-a-agree kami, ngan hihimuon namon ito. So, hinumduma, ang mga great wise men, good leaders, reko, nahadlokit Ginoo, honest, ngan der importante eret kwarta nga duro. Kung ba importante kwarta, may value her kwarta pero der importante. A smart choice. So, what a smart nation. Ka-smart nga nasyon, baltok nga nasyon. Kung ang Ginoo may dakarweg hataga iyo, waray na kamo magpakiana. No question asked. You take it. Mga karawat niran kuanan ginpapakwan ginatagaran Ginoo. Siyempre kung ngayon isipon nimo, Ginoo gud ito maghahatag. Ano kusang sumangyayat sa Ginoo? Ano pati ko siyempre makarawat ka gud. Ha Ginoo gud ito. Di ba sa tao nga di ka marang kung ano tiyahatag ay marawat or diri. So era, no question asked, era yung karawat. Yan marami rangan, ikakaupay ito nera para, ikakaupay ito nga ginahatag at ginawa era. So siya na nabo. Init isipa, usang kaganak nga amay, kumuan, umabuta iya panimalay, nga may daraniya nga, muupay nga nakarap nga kuan regalo, nga niya kamot. Yan inigin operan iya kuan iya anak naya kaniya. Ngan isip pala, nga niisip pa ngayon, di ba may dara niya darang nga regalo ano nga niya ito yung operate iya anak kasing ako kati may isipon, maya kang kaya masa rin kaya iya anak nga di rin sigurado kung karuyag ko iton. Makita dawanay para sigurado kung karuyag ko ito dere. Pero ang natanan nga mga nasyon na kalibutan, they're smart paresan mga Israelites. Kaya kung, example, kung, di ba, bisan kita kung mga father or mother may darang regalo, no question ask, kakaroton natin ito, kaya marang kita nga, love kita. Pero ano ba nga mga nasyon, waray iton. Ang Torah, di relatong paran mga Israelites. Ang Ginoo karuyag maging patas sa natanan nga mga nasyon. So, before niya offer ha mga Israelites, iya naging offer ang Torah ha mga nasyon. So, kumadto yan nasyonan kung diin, ang founder, Hiisab. Hiisab, ba siya bugto ni Jacob, nga anak ni Yitzhak ngan Ribka. Ngan, gimpakainan ng Ginoo ang nasyon nga ang founder Isab yung makaniya nga iisab asya ito Rome west mga kuwan mga Italian siya na mga Romano yung makanang Ginoo nga karag ba niyo Torah ano na raging baton diri paresan mga Israelites anera baton anot ginyayakan niton kay libro man ang ginahatag sumaringan rabaton ano't ganyayakan iton yung bumaton ni Hashem nga dere kamo allowed pumatay so aniraging baton sumaringera no thanks it's not for us dere tong para amon
kahit pagpatay parte tamon culture. Parang kat culture at mga Romano, mga asset na mga Colosseum. Minsan it mga Spartan, iti papalaban mga kuan, wild animals, mga leon, papalaban mo hit usang kuan, usang gladiator, ala, papatay. Tas minsan, papag-awayon it duha nga mga criminal indoor, tas it magdadaog, makakalaya. Tapos dapat mga spectators, mga elites, mga pamilya at mga royal, mga rekwano na adag kikat Coliseum, nagpipilangit, asyat Coliseum yan na, Coliseum dati, nagpipilangit, patay, mga tao, asyat irakwan na pagpatay, so, wala na rito na-accept, kaya asyat irakwan, kinaiya, kaya na bloodshed kuwan, kinabuhit tao. So, ato, Hashem, gintry na lawat niya ang mga descendants ni Ismael. Ismael, anak ito ni Abraham. Anak ito ni Abraham nga ni Hagar. Pero kay ginsusunod man, kung hinutim nanay, so, anak yan ni Hagar. Kay Hagar, Egyptian princess ito niya. Ngayon itong nga mga era Ismael, kuha nito nira, ang tawag dun, ang tawag ito na era, it ngarant Ismael, God will hear, and nga may dapat ito sa, so, pagpala kita kay, para kita ma-stuck. So, ito, Ismael, mga Muslim ito nira, kung ada Torah, mga 12 princes daw kuno, it magkukunit nasing Ginoy kabaraka kan iyaman ginyak na ni Abraham kay Abraham, siyempre nagkakar kay iyaman tan anak kan kabaraka bibless ko kay pera may the 12 princes. Magkakatang mo yan modern history, may the 12 nga leaders yan at Arab. So it Arab nation descendants ito ni Ismael. So pumakya nagapera, what does this Torah say? Ano ginyaya kanit sa kubiton nga Torah? So maringang Ginoo nga you are not allowed to steal. Dari ka pwede mangawat. Yung mga kanalawat tira. Not for us. Dari itong para amon kay stealing daw ko no, part itera culture. Itera kultura. The same thing with all the 70 nation and 70 nga nation. Kung may namdaman mo dati, an ancient nation composed of 70 nations. Kada nation may nakatuka nga anghel. Pero ang nasyon ng Israel at nakatuka it Ginoo mismo, dere anghel. So siya to. Waray bisan na nga usan nakaintindi nga kung ano ginahatag at Ginoo. Di rin nakakaintindi ko dati Ginoo kay kung naiintindihan mo nga Ginoo at nag-aatagain mo, di mo kailangan magpakiana. Ang papakiana ka nga Ginoo mismo nag-aatagain mo, magpapakiana ka pa ba? Eh kung iisipin mo, wala ginatagit Ginoo nga di rin na may kakaupay. Ay, you take it because the best thing in the world for you. Ano ang buhatan mga kuhan, mga Israelites? Smart nation man hera. Ang mga kuwan, ibang nasyon, napakian na kung ano, takay, may naman nila mga kultura nga, di rin maupay. Asya to, nga, kuwan, nga wala nila karauta. So, ani katulo, kadlaw, so ang saan nga adlaw, umabot tira kuwan, Mount Sinai, ikadua nga adlaw napakianan abot ang pakiana, mga karauton o dere, ani katulo na pakiana, see the king. So ani katulo ka adlaw, Moshe sumaka ngadto Har Sinai, Mount Sinai para isumat kang Ginoo kung ano ang baton han mga Israelites. Yung makaniya kan Hashem nga, yes, they want the Torah, karag nira Torah. So Hashem ginyak na ni Moshe nga ginyak na ni Hashem ni Moshe nga magyaya kaniya
hamadakmol thick cloud para ihatag itura. Nganit mga Israelites mababatian it busis it Ginoo nga nagyayakan hiya kan Moshe nang kung bumati hira maaram hira nga it Ginoo it nagyayakan kan Moshe nga natanan nga ti arabot nga henerasyon would know forever mahihibaro hira nga hi Moshe asya it propeta hit Ginoo. Asya to na hinabo ano. So asya to lumusad na lawat ni Moshe tigang arsenay kaya siya asya niya ka ng Ginoo ngan ginyak na nira yak na niya mga Israelites kung ano tira may expect yung mga Ginoo magaya ka na kuha madakmol nga clouds para yatag itora nga mag igisto ka Moshe ngan maram hera nga akot Moshe asya propeta at Ginoo. So asya to lumusad na hera ano. So ngan lumusad na mo siya tikang Har Sinai, Mount Sinai, Bukidan Sinai, nga niyagin sumatan mga Israelites kung ano tira may expect. Pero dira malipayon nga doro, not at all. About it at all. Kung mga dira malipayon nga bugos nga kalipay, malipay ba? May danira kuan. May danira na luwat reklamo. Pero mo pa nga reklamo, good one. Anera pakiana, may danira pakiana. Yung makanira nga, kaya nga kailangan namon mabatian ni Torah, tikang kan Moshe, nga God's messenger, nga suguhit Ginoo. Nasa nangyara nga, mal namon it Ginoo. Nang karuyag namon, maging close it Ginoo. Karuyag namon nga mabatian ni Torah directly tekang it Ginoo. Karuyag namon makita ni tamon hadi. Asyan kay karuyag kan mga Israelites they wanted and mga Israelites karuyag nira maging holy pa. Pero ko na nira ko mo pinira reklamo. Rag nira nadirira nga kan Moshe nira mababatan karuyag nira Ginoo mismo daw. Asya nira reklamo kang Moshe. Off limits. An Mount Sinai daw kuno would be off limits to the Jews. Kumbaga, dili ka pwede dumao pa bukidhan Sinai. Kaya to it makusog nga presensya at Ginoo nga dahit bukid. Ngan bisan usa, it's either tawo or hayop, pwede dumao ngan kaptan it kuan. It bukid it Sinai. Kung may adang magkuampasipara nga pagkapot, hit bukid it Sinai, mamamatay. So para ang mga Israelites diri humaraniya Mount Sinai, ang Ginoo nagyakang ka Moshe nga diri ra pwede kaptan. Diri nira pwede kaptan it bukid until nga mabatian nira it makusog nga blast it shofar it pito hit shofar it shofar horn ito niya horn ram kanan goat sungay nga inimo nga asya shofar makusog nga hunin shofar. Asya magsignal nga it pasensya it ngayakan nga shofar direct man kung normal line nga shofar yan nga maaram kita or ibahin nga shofar. Pero siguro siguro boses nga boses shofar. Pero material different siguro kay siguro mga anghel at may kaputinin magpapatunog it sugad nga klase nga trumpet or shofar horn. Kaya siya mag-aatag yung signal nga presensya at Ginoo. Asya mag-aatag yung signal nga presensya at Ginoo bumaya nahan, bukidhan
han Sinai. Ngan pwede na uturuan mga tao nga sumakakuan na Mount Sinai, bukid ng Sinai or kaptan it bukid. Ani kaupat nga adlaw, get ready. Kailangan na mag-ready. Ang Ginoo ya siyem, very pleased siya. Han sumatay ni Moshe nga ang mga Israelites karuyag nira nga abot ang istoryahan mga Israelites sa nira complain nga karuyag nira nga kaya nung nga daw kuno nga mababatay namon tura ka Moshe kaya no dere nga messenger at Ginoo kaya no dere hit Ginoo mismo nga karag na mo bitan et tura ti yang directly hit Ginoo karag na makita tamon karag na makita ng tamon hadi. We want to see our king. Baga nalipi ang Ginoohan sumat ni Kuan. Siyempre, maramit Ginoo. Pero, siyempre, ang pagkuan, yung ni Moshe, siyempre, malipay gepiya. Bisan maram niya nga daan. Pero, but in order for Hashem para magyakan, hayran direkta, kaya direkta, kailangan nira mag-prepare. Kailangan nira ipipertera kalugaringon nga maging holy. So, ginyak na nira nga kailangan nira ipipertera kalugaringon itera panapton, kailangan spiritually pure by going to the mikvah. Asya na ritual batini. So, kailangan nira kumuna mikvah para to stay pure for the 3 days. So, dere pwede magkamayan intimate relationship within 3 days. Kailangan nila magbatakuan, ritual batamikba para maging spiritually pure ra. Ngan kailangan di ra pwede kumaputin mga bagay nga tamik or impure. So bisan ano nga mga impure nga mga hayop kung ano. Ngan ikaw nom kay nga dati ikaw nom hit Sivan kakarauton na nera it Torah. So siya na ito na hinabano. The miracles at Sinai. Kaya what would ayang bolan? Ano daw kuno ito usang nga bata daw? Ito sa nga bata. Nga, example, nga ngaranan natin Eliezer. Kung bumati ya, nga, ano tiyat ma-experience nga ano daw kuno tiya mababatian nga may experience hit adlaw nga diri makakalimtan hit paghatag hit Torah. So sample kasi nga ranin na yahatag na hit kuan ba Torah ano daw may nabuba. Sample nga example Eliezer sa to niya young boy nagkikinaturog yang nga dan iya tent ta disyerto ngan tigdalay nagmata agyan mausog nga booming thunder mga kidlat kawit it kwan dalugdog it dalugdog na mababaten it bugos nga kalibutan makusog-kusugan nga niya mata matitigda maka pukrat tapos na singya nga daw na naggunaw na sumbra nak pagkaturog nagmuok ako. Yan na nga adlaw siya at paghatagit Torah. Kung di ak maglalaksik, makukon ako. Mamimiss ko ini nga kuan. Ano ka pa ito unforgettable day. As siyempre malalaksi pag sulod iti abado. Ngan mababatean ni boses ni Moshe nga ipapamataan mga Israelites. Nga iyayak na nila nga paglaksi ka mo kato ka mo Mount Sinai kay Ginoo nagulat na iyo kaya siya tag na Torah ngani Eliezer makuha niya medyo magiging okay di lang ako sa nagmuok pati nga yung pa ni ba so ang Ginoo
umabot kaysahan gini-expecthan mga tao. So wala hira nakakuan nga eksakto kung ano talaga nga oras o kuan, wala nakakuan. Ano't may nabudaw ko no kung Ginoo tigda lang nga umabot nga kontrahit adlaw or oras nga gini-expect mga tao. Fire and smoke. Natana nagpakabado. Ngan Hilyeser gumawasan niya tent ngan kumitahan bukid. Ngan pagkita niya makinong karadlok man nga pangitaon. Kaya ang bugos nga bukidan sinay na kakaber din kuan hin aso ngan kalayo. Ngan igbaw iton bukid may da kuan lightning nagkikidlat sigit pagkikidlat wari hunong ikikidlat ngan may da kuan may da madakmol nga barokasyon may da madakmol nga dampog ngan an kuan an gin kukanahan bukid nga tuna na kuan nag sigit shake sigit ban earthquake ba sigit ala nag kuan ba naglilindol ngan an nakapaligidhan bukid daw kuan greenery naggigigreen. Imagine nila ito disyerto. Kakulob, barin ng Rocky Mountain, yan na, ang bugos nga bukid, naging greenery na, ngan mahusay. Sabihin, damon mga green nga mga, sampol, di maram kung anong mga kitanera. So, green nga mga bukad, green nga mga puno, basta naging green na. Agbot nga disyerto, mahusay kitaon, pero makaharadlok. No illness. So, Eliezer, laksi nga, nagdalagan ti pakadtuhan bukidan Sinai nga nakita niya sangkay nga hi Asher nga naunahan niya pagkuan naunahan niya pagdalagan nga nagwewebaiya. Asher was the quickest runner of all his friends until his accident. Haniya siya kumpaya o ripo na Egypt, may dadako nga stone nga nakuha na iya nauntugan nga daha iya nga nabarian iya tiil. Tikang itong nga insidente kuan na anong tawag ito ni handicap na anong tawag ito limp na hiya Asher ngan kukuran niya pagkuan na lumpo na hiya Asher lumpo na ngan makurya iya itpaglakat na ngan pagkita ni mo bitaw nagdadalagan naman hiya. So yun suplat niya kuan niya paligid kapaligiran kita ni Eliezer nga niya mga neighbor nga dati nga may kuan may putulan kamot kay putulan kamot dan nakatupera Egypt yan kompleto na niya kamot asya niya kasin nga Shimon may dagap niya usang nga kasin nga Shimon nga blinded by a cruel Jew-hating Egyptian. So niya usang nga patod nga ngaran Shimon gimbutahan usang nga Egyptian. Pero yan nakakakita na. So before nga ighatag ang Ginoo ang Torah mga Israelites ang Ginoo iya ginheal ang natanan na mga may sakit nga mga Israelites para makita nira ngan mabatian nira kung ano tigyaya kanid Ginoo para natanan
nga aadto hit paghatagit kuan hit Torah may da healthy bodies. So before ngayon nighatag ang Torah, atan nga may mga diferensya, may mga sakit na ulian. Ang dati nga may mga buta, nakakita, ang dati nga mga pungkol, nabalikan ang mga tiil, ang dati nga utodan kamot, kompleto na yan na. So, ito natanan nga may mga kuwan, diferensya, may sakit, ginhilang Ginoo. Kay para, mabatiin nira nga kumita hira, ang paghatag, han, kuwan. Para, siguro, para yung makan nga, nag-hallucinate lang siguro ito niya kay may mga sakit. Ito, di ba? May mga sakit nag-hallucinate. Minsan, kung hiranat, itasit yung miranat, minsan, kung ano natin nakikitaan. So, natanan nga, nag-receive han Torah, mga healthy. So, han mga Israelites, nagkuhan ng katiterok na hirahan kuan, around the kuan, han bukid han Sinai, Eliezer, nabatian niyan kuan, makusog nga dagungdong han sopar. Sulit niya bukuan, kuan sopar ba? Makusog-kusugan. Kaya imagine na, ginomis at makada. So, ibig sabihin, damo tiya upod ng mga anghel. Makusog-kusugan. Na blast. Hindi ka ito regular nga blast nga kuan. Nga, usually, magtitika ng pinakamakusugan, magtitika luya, hasta nga magtitika humok. Kaya siyempre, mauubusan naman ang tao yung hangin, di ba? Kaya ginuhuyop man ito nga, syubar, kay horn man ito kuan, sungay man ito lalaki nga kambing. Pero ini hiya, nagtitika kusog lalo ng duron huni, nagtitika kusog lang dure huni, kay malam kita nga, di ito tawit, naghuhuyop ito nga kuan nga supar. Kay ito nga supar, heavenly supar. Sumakusog-kusog, mga anghel siguro ito nga siyempre mga anghel ganito siguro nagkukuan ito nga mga supar. So asa ito na hinabuan no? So Moshe lumusad nati kang bukid ngan iya ginyak ng mga Israelites nga iya siyem gimpalusad na iya para warningan ng mga tao nga ayaw ka mo pagdao pa kuan, ayaw ka mo pagdao pa bukid Sinai. Kaya di ba yung makanang Ginoo nga kailangan wari ko mapot kahit presensya at Ginoo makusog adahiya makunit mong sini. So kung may makapot mapatay diretso. So Eliezer suddenly hears na batian niya nga nothing, a deep silence falls upon the world. So nagmiringaw ang bugos ng kalibutan, ang mga katamsihan humunong pagtwinit-twit, ang ororan kuan hunihan, mga maggusog-gusog na balod humunong, natanan nga mga animal nag-stakbol. Waray nga kuan, nagloror nga mga leon, naggagrowl nga mga kuan, nga mga wolf, natanan nga mga hayop nagstakbol ngan. Waray kuan, waray nanuhuni, bisan usa nga word, waray ginyakan. Ngan bugos nga kalibutan, nagmiringaw. Imagine na, bugos nga kalibutan, nagmiringaw, bisan kuan, guti nga tunog, bisan nga kang tweet-tweet nga, ngayon tamsi waray hunihit kuan hit mga grass waray na tanan hit karnero, hit kambing, baka, kung ano-anong man nga tanan, ay bugos nga kalibutan nagmiringaw. Imagine na nga baga kan nagmiringaw ba bisan nga tim inop dire mamingaw, bisan tabunan tim talinga may dakalagip mababatian nga huni. Pero ini nga klase nga kamingaw nga tanan bugos nga kalibutan nagmingaw, bisan katiting na tunog waray na batian nagmiringaw. Ang mga hayop tumigdala nga pumuluto ngan ang Ginoo nagyakan. Han pagyakan ng Ginoo han niya siyahan nga commandment niya mitzvah, asya niya ginyakan. I am Hashem, your God. Ako tiyo Ginoo. I am Hashem. Yud, hey, Vav, hey, your God. Ako tiyo Ginoo. Ngan, grabe ato nga mga
grabe ito nga era batan, it was so powerful that ang mga kwando ko no, Israelites move back about 8 miles and their souls actually left their bodies. So, aging pagyakan ng Ginoo an iba bagan kan ba nga hangin nga makusog nga may nagdusuan mga tao nga kuan bagan na pushback bahera nanilapir about 8 miles. So di mo kailangan humira niya Mount Marsin Ginoo mismo gaya ka mga kabati ka kay makusog-kusog so nang hilapilan era mga lawas tas an era mga kuan daw kuno an era mga kalag nan kuan ba na ano ka pa ito, nanbaya. Baga nang baya nga dan sa kubanera mga lawas. Kumbaga, anera mga kalagan mga Israelites nan hilapil, nan higawas, nan era lawas, agyan makusog nga ang pagyakan ng Ginoo nga I am Hashem your God. Imagine nala, diri ni tao nga nagyayakan, it Ginoo ini, it naghimot bugos nga kalibutan. Imagine nala, bisan nga ni kung may bilyonaryo nga tao nga nagyayakan, namingaw kita. Kaya bagan makarawad na sing powerful nga tao, rekuha ng good inin, bayan kung anuhan lang Imagine nala, it Ginoo it nagyayakan, diri bilyonaryo, diri trilyonaryo, diri Bill Gates, sira kung ano, Elon Musk, or ano, hindi pa mat nga, bisang pat na diktator, waray hiton. Ginoo it nagyayakan, imagine nala ang Ginoo yung makan nga, I am Hashem, your God, kidaw ka. Iba ito nga tunog, dik maarang kung ano ito, kung ano klase ito, kay di mo may explain. Kahit Ginoo it nagyayakan. So, nanhilapil hira 8 miles. Tas anira kuan kalagnan higawas. Nga ng Ginoo nagpadaran special nga Jew or hamog para kumaton era lawas para bumalik kanira kinabuhi. Bumalik kan era kinabuhi kaya ner mga kalag nang higawas man. Tas ang mga anghel gindarahera otro ngadtuhan han ubosan Mount Sinai. Ibig sabihin, ang pagyakan niya ng Ginoo nga I am Hashem your God, nanhila si kirang tanan. Imagine at 8 miles, kira rayuan itong duro, nanghigla, nanhigla pila ni lawas, bugos nga lawas, bukan makusog nga hangin ba, para sa tapo-tapo, tas may hangin, nag-spread out, naghilap. Hira, naniglapil, rayuan, tas nera mga kalagnan ng bayan, era mga lawas, ang Ginoo, nagpadarahin special nga hamog, ngayon era baras, para magkamiadag, para bumalik ka nera kinabuhi, tas ang mga anghel, asya nagdara nera mga lawas, para may balik nga tuhan, han ilaruman, Mount Sinai. Grabe. Sugad ka powerful ang boses ang Ginoo. Sugad ka powerful ang boses ang Ginoo. Kung mai-imagine niyo, makaharadlok sindoro, mabati ka mo. Ngat Ginoo mismo't nagyaya ka. Ang deri haro mamay nga masaling ka nga karag ng Ginoo makastorya at Ginoo. Nga gusto mabatan Ginoo. Kidaw, di ka marating di ka maramitin kukuhan sa nga gini-istorya ng mga kongkuhan Jesus Christ, mga Mary, mga santo sa gayakan boy waray hiton garbage iton Ginoo nga ni magyakan ni tao. Grabe at may kamarkot may nabaya. Tapos asa to na ibatan it was the second command now. Ani kadua nga command yung maka ng Ginoo. You must not have any other God. So kung ano na hinabuhan mga Johan first time, asya pa na hinabuha era. Nanhiglapil na naman hera. Nanhiglapil na rarayuan. Nanhilasi ka nira mga lawas, siguro rayuan. 8 miles. Tapos ang ginawa sa lawat, yung padala na tanong June na lawat special na hamog na ito nira mga lawas para bumalik ka nira kinabuhi. Tapos ang mga anghel na liwat, kumbaga, torture gulad to, bagan torture ba na hinabo nila mga lawas, tas ang mga angel na lawat, gindara na lawat nila mga lawas, nga tuhan, ilaruman kuhan, nga tuhan ubosan foothill, nga tuhan ubosan bukid kuhan, Mount Sinai, sugad kakusog ang kuhan ng Ginoo. So, after worried to death, after nera mga kalag ng bayan era lawas, twice diri la usa
twice nga beses. Ang mga Israelites, asya ngayon mga Israelites, hadluk-hadlukan ng duro. Hadluk-hadlukan ng duro. Kay bagaran natutorture na, imagine na lang, ang gaya kang Ginoo, dera mga lawas, na nihila sa milya-milya. Tapos sa nira mga kalagakagawa sa nira mga lawas. Tapos, ano ka pa ito? Kinumapadaran mga Jew, special Jew, parang ito, Jew hamog, nga latera mga lawas, para bumalik ka na buhay, tas mga anghel, kukuha na natin hirat mga anghel, tas ipang dadara na natin nga ito, ilaromit kuwan, ilaromit, hit, futil, hit, Mount Sinai, hadlok-hadlokan na randuro, nakaduha na kabilas na kaya ka ng Ginoo, asya, kumbaga, nakaduha na rakamatay. Ngayon gimperma babalakit kay nabuhit Ginoo hayra tas indadara at manghil nga tanawat. So anahin na bu nagmakaluoy na nakal Moshe asya good manini nga it written Torah talaga basta waray oral Torah dire mo maintindihan kay ano nga na ang mga tao na hadlok-hadlokan kay kung waray oral to di mo ma-explain ang whole story ba. Whole story. So, asya nga, it oral Torah, ang written Torah, kailangan talaga mahibaro ka. So, asya ito, nagmakaluoy na hira. Kaya di ba dati, nagre-reklamo ra ka Moshe. Kanya kang hira. Kaya nung nga, mensahe Torah, kailangan pati kang kan Moshe nga God messenger. Karag namon, Torah, tikang it Ginoo. Karag namon nga, ano ka pa ito? Makita nit Ginoo nga amon kuan, nga amon hadi. Ganun namon nit Ginoo mismo mabatian namon nit Torah direct tahit Ginoo. So ganun niya siya do not may dito nga ko nga ayo white kuan do not ask for kuan. Ayo daw ko no pag-aro kay bangin nit ning ginaaro ayaw pag-aro mga bagay nga dire mo talaga gusto kay kung bangit na yung ginaaro mayataghae mo nga dire ka maasiyahan. So siya na hinaboy na era ang mga Israelites nagmakaluoy na ra ka Moshe sa na nasa nga dati nagrereklamo ra ka Moshe nga nagrereklamo ya kay era nga kay ano nga mababatian namon ni Torah hit Ginoo kang Moshe nga God messenger gusto namon kang Ginoo mismo te kay Ginoo direkta. Ano nga kuhan, ayan na, nga na naghihiglapil na nira mga lawas kada human pagyakan ni Ginoo, naghihiglapil, tera mga kalag nagkakagawa sa tera lawas, tas gindadara laherahit mga ngiti pabalik nga tuit, Sinai, terrified randoro, terrified, mga terrified, feeling nga, extremely fear, nga, itim, sobra-sobra tim kadlok nga example may daging pugutan yung ulo hay mo atubangan nga bagat terrorize mas grabe pat sugad iton nga kadlok nahadlok-adlok ni randuro nadukalo-duro nga nagmakaluya ra kan Moses nga ayo you speak to us asing nehera nga ikaw nang pagkakanaamon nga natanan nga giyayakan hay mo ni Hashem mamamati na kami imo nga nahadlok kami ngayt Ginoo magpadayong magpadayong pagyakan na among kay mamamatay kami which is namatay hira twice na hira namatay nabubuhi la hira buhat Ginoo doon hirait mga anghel te pakatot romit ko bukid so adlok na randuro dir na bagan torture talaga ito na hinabuhay hira imagine na Ginoo mismo't kuan sugod ka power di kita nag-istoryahan tao nga ni nga makapangyarihan giistorya kita Ginoo nga naghimot na tanan nga imo ginkukuan nga bilib-biliban ka airplane kung anong mga high-tech waray hiton bisan katiting hit kapangyarihan hit Ginoo waray hiton katiting bisan pat kung ano buguson natit kuan favorite mga tao waray hiton bis katiting waray hiton kapangyarihan Ginoo sugod ka powerful it Ginoo so asya to na hinabo. So, kinaya ka man nila nga, we are afraid that if Hashem continues to speak to us, we will die. Asa niya ka mga Israelites. Naadlo kami nga kung magparangang Ginoo pagyakan, mamamatay kami. Pero bumato ni Moshe era nga, it Ginoo, dere ka mo karuyag mamatay.
Nagyaya ka niya ha iyo kay para ka mo maging famous. Nagyaya ka nit Ginoo ha iyo para ka mo maging famous. Nga kamo la it usa nga nasyon nga it Ginoo nagyakan. Waray na nangyari history bugos nga kalibutan nga may usa nga nasyon nga kung diin it Ginoo nagyakan na era ang nasyon lahan Israel. Ang bugos nga nasyon ang witness nga nagyakan ang Ginoo era mga atubangan. Nasing nga emotion nga kareg ayaw ka mo kabaraka kahit Ginoo dere ka mo karuyag mamatay. Nagyaya ka nat Ginoo ayo kay para ka mo maging famous, maging sikat nga kamula it nag-uusaan nga nasyon nga it Ginoo nagkigistorya. Ngan after nga makakita niyo kung gaano ka powerful ngang ka makakuruan ba maka birilib awesome nga Ginoo kung gaano ka makabirilib makapangyarihan ng Ginoo mahihibaro ka mo mahadlok ka iya nandiri ka mo makakasala asya niya ka ni Moshe era. So Moshe nagyakanhan mga Israelites. So Hashem nga ni Moshe ginbuhat nila kung anong ginaarohan mga Israelites. So instead nga ang Ginooan magyakan ng mga tao direkta kay nagyakan naman ang Ginoo asing ya I am Hashem your God. Asya ba doon syahan nga naghilasi kan mga Israelites in 8 miles ta sa nera mga kaluluwa naghilapil na nanigawasan era lawas nga nang Ginoo nagpadarahin hamog nga to nera lawas para mabalik kita ra kinabuhi nga gimpuro tirahan mga angels nga gindarahera ngadto otruhan ilarumhan kuan nga ton ubosan bukid na Sinai. Tas ani kaduha yung makanang Ginoo nga you must not have any other god. So asya ton ikaduha na nanhilasik na ton nera lawas. Ani ra mga kalag nanhiglapil naghikagawasan nera mga lawas. Napadaratan Ginooin mga hamog. Nabubuhay naman na otro. Tapos ginara na lawatiran mga anghel nga ton ilaruman kuan. Han ubusan kuan han bukidhan Sinai. Sanglit an pagkay katulo na waray na era magkuan. Ginera pangurog-kurog terrified na randoro. Nag-request na era. So asya ito nga ayaw good pag-wish nga it mga bagay na dera nim talaga karuyag kay kung makuan nga nit may hatag ito na mo pagbabasulan mo ito sanglit arwala rin tinuod nga karuyag sa mga asya nila ginaro ang ginaro nila nga asya nila ginaro kan mo siya nga kaya nga ito rahit Ginoo kailangan pa nang mabati ang kamosye nga messenger at Ginoo gusto namon ito mabatian namon it Ginoo direkta kay karuyag na makitan tamon hadi asya ito na hinabuera pero at least na kuan nera na witness nera bugos nga nasyon ramat ng ginaro so pamati nag-request na ka nagmakaluoy na gudhera nagmakaluyag nera kakuan nadlukan-lukan na randoro ikaw ba naman maka-experience in sugad imagine ano nga nagyayakan ginutas na ng hilasa at imlawas 8 miles imagine at 8 miles hirarayuan. So siya ito na hinabo so so instead nga hiya siya man magyakan direkta nga tuhan mga tao Moshe kumuhan sumaka into the darkness of the cloud. So means to say waray na iya sumaka nga tuhan bukid pero sumaka nga to yan masirom nga makapal nga kuan makapal nga madakmulhin duro nga dampog sumakubiya nga kung diin genya ka ng Ginoo ang mga commandments sa iya one by one nga kada after each one Moses iya ginyayakan ha mga tawo ha ubos han bukid. Imagine agad Bug sabihin, yung tagaan siguro ka ba ito kapang ginkuhan ng Ginoo nga may regular ba nga babatian nira kay
Milyon nga tao ba? Tapos Moshe nag-i-stutter. Di rin nakakayakanin maupay. So, ngani, pamati ko ngani, ginhil nagyapikuan. Ginhil nagyap nga ni Moshe. Kaya nasing manan before umabotad to, ang paghatagan tora, ginhil na ang ginunatanan ng mga tao nga may mga kuan, may mga karamdaman, may mga kuan, kapansanan. Pati nagyapit to yung Moshe. So, asya ni nga, kuan, one by one. Kada yakan ng Ginoo ka Moshe, iyayakan gap niya nga tobos. After ang duha nga commandment, ang Ginoo mismo ang naghatag. Pero kay di rin naman kayahan mga tao nga makabatihan ka-powerful nga boses ang Ginoo ka nagkakamagtayira every time nga natatapos pagyayakan ng Ginoo. Nag-request na ra nagmakaluoy na Moshe nala na kung ano tiyayakan ni Moshe mamamatihira. So siya to. Paano ang 3 million na mga Israelites nakabatihan boses ang Ginoo? Asya nakpakya nagyap paano? Kaya kung bisan pa iya dako ni tiya boses, dako tiya boses, di ano lagap mababatian ng mga Israelites nga nakatuhan likod-likuran. Ang nahinabo buwat ang Ginoo nga ang boses ni Moshe makusog-kusog nga sakto nga makakaabot ngadto nga mababatian niya ngadtong pinakatapos-tapusan nga tawo ngadto kay 3 million man ano nga tawo nakaton ubusan mo sinay ginhimo ang Ginoo nga makusog-kusogan ang boses ni Moshe nga mababatian niyahan mga 3 million ka tawo nga mababatian every word. Kumbaga, natanan nga word, klaro. Waray question. Dere nga, ano tanan ako? Waray makasayod. Waray itong suwad nga masing. Ano to? Waray nakasayod. Waray. Kada yakan ni Moshe, clear and loud. Ibig sabihin, clear and loud. Every word, klaro. Dere mo na kailangan pumakyanan na kailangan matubakan. Ano to? Nanyakan? Waray. Dere. Kaya ang boses ni Moshe, ginihim mo ang Ginoo nga, sugad kakusog nga mababatian hing klaro, clear and cloud han 3 million nga mga Israelites. So ano na hinabuha Sinai? Mount Sinai ginhatag ang Torah, ang Divine Book of God, ginhatag nga dahan Shabbat, han bulan han Sivan, han tuig 2,448 years after the world was created. Yan nakita nga mga tuig, 5,000 plus na kita. 5,000 years. Dere nga 2,000 dere tuntod kay may detong tingan 5,000 na dapat yan, 5,000 plus, 5,000 something. So asya yan mga listahan mga grabe ka fascinating na mga bagay nga na inabuhan da kung adlawan pagatagan Divine Book of God ang Torah. So aniya gin buhat Hashem iya gin purot ang Har Sinai ginkuan ba ginpurot ba balas bat baso nga yung ginpupurot nga di ba baso purutan mo ang Ginoo ginpurot ang book ng Sinai ginkadan at ginkada ba baga na-stakbol nga tuha ere ba? Baga nakastakbol nga era nga tuhan ubos na katuhan mga bugos nga nasyon ng Israelites. Nayakan niya nga it's either you accept the Torah or you will be buried under the mountain when it drops. So asyad to. Siyempre kung kuhan para ang mga nasyon ang mga normal na mga ayano nga mga Israelites. Pero ang mga great wise men nag-agree ra diretso. Okay? Iba't mga tao bisan mga rekuhanon mga desi nga ikot pinakarekuhanon itim spiritual level kuan na kaparehas it mga holy nga mga tao dere. Minsan mga pobre nga mga holy nga mga tao nga religious nga nag-aaramit Torah. It era level masitas pat pinakareko nga tao bugos ng kalibutan. Kay dere ibig sabihin nga may kwarta ka, huli ka nga tao. Kay dere ibig sabihin nga may kwarta ka, nakuha mo ito pinagit mga legal na mga bagay. Minsan nga ni nagkikipagkulod kahit mga government official para
o makapagdaog kahin mga biddings ko dito. So mahugaw kwarta so dito mahugaw kung dere tamit yung paggamit ng pagkuhan paano mo na po. So spiritual level at mga tao iba-iba spiritual level at mga tao. So, deriton about nga level based on economic status it tao. Kung may kwarta o dere. It spiritual level it tao. Depende kung gaano ya ka-holy. Kung ano't iya imuna ng bitakon. It iya faith. Iya complete faith ng confidence. It iya pagiging confident at Ginoo. It iya pagtitiwala at Ginoo nga. Itiya talaga kinabuhi permanente nakakuha ng Ginoo nga tanan nga bagay na hinabuhay iya maraot or maupay permanente nasa nga asya kagustuhan at Ginoo nga ikakaupay ko inin wala niya reklamo na tanan niya napapasalamat niya kay maaram hiya in the big picture bisan tiya pagkitat mga bagay-bagay maraot ikakaupay lagipit niya kay maaramit Ginoo pag calculate mga bagay-bagay nga diri available ha iya para sa presidente maging presidente ka at Pilipinas maarang kahit mga impormasyon mga intelligence nga about na hinabot bawat nga lugar pero mga tao nga may yano la waray access iton nga sugad nga level it information. So kung asya iton pares gapit it Ginoo na tanan maramaraman it na hinabuhit bugos nga kalibutan waray lato na iya sisiw lato na iya kaya nga naghimo out of nothing ginhimo niya bugos nga universe pati ang earth pati ang mga tao nimo niya na tanan out of nothing tikang ha waray as in waray something from nothing to something and natananinin ginhimo itong Ginoo. So kung minsan may nainabot na itong kinabuhi nga maraot ay ito at gusto mo ng Ginoo hindi kita maaram paano ito iyakuan pero tapon lang at Ginoo. So Yashem waray hiya kumadto ha harsenay nga mag-usaan kaupod niya ang mga anghel asa niya yakang ko ang mga anghel nga posible nga ang makusugso nga Ginoo 22,000 nga mga angels kaupod ang Ginoo. Ang Ginoo waray direla ang boses ang Ginoo era na batian pati giap an mga words nga iya ginyayakan nakikitan nera habang ginyayakan ng Ginoo. So kada pagyayakan ng Ginoo nakikitan nera nga nababatian nera ang ginyayakan ng Ginoo. Kung papaano ayo pagyayakan ni kay dikmaram kahit Ginoo it maram asyang nga nasa ring nga di nga nasa ring ano ba to may mga sakit before her nagkami sakit and no illness before daw ko no kuan gintambal lang Ginoo na tanan nga may mga kuan na tanan healthy para daw kuno nera para nera makitaan para makitan mabatian nera ngan makitan nera ano ba to so siya doon na hinabo grabe ka tindihan na hinabo kay para daw kuno so that everyone would be at the giving up to bra with healthy body sanglit ang mga kuan mga buta nagpapakakita ang mga kuan siguro na tanan bungol ka man makakakuang ka makakabatikan na kung pungkol ka man makakakuang ka kumbaga nagkakaulan niyo mga sala magic if not magic dapat miracle kahit magic kasi tinamot mga tao tricks la iton pero it milagro at Ginoo
iba iton holiness, encompass ito holiness na kumbaga with holiness ito kaya minot naghihimo. So na hinabo derla nera nababatian ang boses ang Ginoo nga iya ginyayakan pati gihap anira mga mata nakikita nira kung anong ginyayakan ng Ginoo. Many years before Hashem iya gintistingan ni Abraham pinaagihan pag-aro haiya iya anak nga pinaagihan ginyaknan ng Ginoo Abraham nga i-sacrifice it iya anak it iya beloved nga anak naguusahan nga anak nga Yitzhak. At the last moment ang Ginoo nagpadara para pigilan ni Abraham nga isakripisyon iya anak. So Abraham offered an usa nga ram nga nakatuhan kuan nga nakukunan niya sungayhan ram na ano ka pa ito na nagagaod nga ton mga kuan nga to mga wild plants. So the shofar blast the Jews heard at house and it came from a shofar from the left horn of Abraham's Abinus ram. So ini nga shofar daw kuno nga nabatian ni Rasud ka kaso. Asya daw kuno ini an sungay han left na wala nga sungay han ram. Baruch Hashem, excuse me. So kung umabot na nga daw kunot Mashiach or Messiah it katapusan it katapusan yan nga aton present nga exile makakabati daw kunon sugad kakusog nga supar from the same ram right horn wala nga sungay nga horn nga supar turut makusog-kusugan ang siya ito magkukuhan nga uy umabot na Mashiach ang Ginoo ngan mahiranin na ito umabot. Nahinabo na ba ito yung after it klase may mga estudyante nga may na mag-argue about an yakanan era teacher. So example, atong discuss ni teacher so din hindi mo nakakaintindi or maganda naman ito asya. May na ba ito? Siyempre, after han as Seret Hadibrot were given ang mga Israelites era gin discuss between them ngan every Jew nabatian nira eksakto kung ano nabatianan usa. Ibig sabihin waray confusion, clear and loud. Di ba minsan kaya hindi kita nakakasayod kung anong gindinis ka sa aton. Pero ang mga Jew after na hinabo era nag-restoryera ngan nagsiring nga asya duga pero kung ano na nabatan no sa asya gap klaro kung ano nga kuan natanan na era experience asya gap man experience an usa nga tawo. So papreho an experience, papreho na nakitaan, papreho na nabatian, papreho na era experience. Social na hinabo. Waray disagreement nga na waray klaro so dinin. Natanan nga 3 million ka tawo paprehon era nabatian, nakitaan, na experiencehan. Waray disagreement, waray nera wan nga sing hindi naman doon na siya na hinabuakon waray papreho hira han era ginyayakan han era gindiscuss nga kung ano na hinabuha era. So before ginyayakan kada usa nga commandment separately so bawat daw kuno ginyayakan it Ginoo commandments daw kuno ang Ginoo ginyayakan adto at the same time something no human can do. So bugos mara kung paano pero I don't know Ginoo basta Ginoo magyaka Ginoo ito minsan level of intelligence ng tao dere parehas it
intelligent Ginoo. Kita at baby pala, masabtan mo nga minsan intelligent tao mag-iba. Baby din na internet mga lagas. Sugad kapit tao. Sa kung mga minsan din at maintindihan mga bagay-bagay, kaya siya gimboted Ginoo. Ano na question? Ano na pag-question? Tapod na lat Ginoo. Kung nga dakat barko, di ka magkikwestiyonan nga, kapitan, paano pag ako barko, di ka nagsusugad, natabod ka kapitan, nga hiyat nagkuwang kay, hiyat mas maharap. So, Ginoo, tapod na la. Ang damong question. Hindi ka maharap. Paano nga ginya ka ng commandment nga, all of them at a time, di rin nga separately nga, tag-usa-usa. So, ang pagyakan daw kunuhan 10 commandments, before saying each of the commandments separately, Hashem said all of them at the same time, something no human can do. So, an Aseret Hadibrot, ang 10 commandments, ang pagyakan ng Ginoo, pagyakan niya, bugos. Imagine na pagyakan niya, bugos Example, ang napulong commandments, iya ginyakan, bugos. Bugos di ba paano? Makurang nga i-explain na pulong ako mams ginyakan ni mausala. Before da kuno ginyakan ni ginotag usa-usa, ginyakan nang Ginoo bugos an napulong nga commandments. Kung papaano dik maram. Kadaton kasi daton pero para maintindihan natin, siyempre kailangan ni kuan. Kasyahan, ni kaduha, katulog. Ang Ginoo pagyakan ni before niya yakan separately, ginyakan niya usa at a time. Kung papaano, dik maaram. So, asya niyan napulo nga, commandments nga ginyakan. Anduha, ginyakan ng Ginoo. Anduha, ginyakan ng Ginoo. Ang remaining 8, ginyakan ni Moshe. Kaya, ang pagkaduha, nagmakaluoy na ang mga tao nga ayaw na. Di rin na namon kailangan. Ayaw na at Ginoo magyayakan kay kung magyayakan pa nga Ginoo, mamamatay na kami. Siya era yakan, nagmakuloy na era kan Moshe nga ayaw na. Emotional na daw kuno. Nga kung ano tiyayakan at Ginoo ka mo si mamamati hira. So siya to, anwalo, emotional lang gimpayakan ng Ginoo in a clear and loud voice nga enough nga mabatian ng 3 million katawo. Gimpakusog ang Ginoo ang boses ang Ginoo, gimpakusog ang Ginoo ang boses ni Moshe nga para mabatian ng 3 million nga tawo. Clear and loud. Waray nga ato katapos ka 3 million na nga tao nga nakaton ubusan mo sini nga mapakyan ka nga dan tubangan nimo nga singa ito na ba yan? Dugro mo klaro di ko nakasaydo na to. Waray dere kay natanan ang nababatayan na nakatununahan nga nababatayan katapos-tapusan parehas la and boys parehas la waray kuan sang klaro na tanan. Waray disagreement paprihura nera na babatian. So siya nga commandment ng Ginoo mitzvot, I am Hashem your God who took you out of Egypt. So ano ka pa iton? Even though we cannot see Hashem, we must believe He exists. So nasing Ginoo, yang Ginoo, I am Hashem, Yud K Bab K, and yung 4 letters nga name, ngan, your God. Ako to yung Ginoo. Ako nagkuha ha iyo, ha Egypt. Ini nga nasingit Ginoo nga yung Hashem your God. There ibig sabihin nga para lang it mga Israelites, para nit bugos nga tawo. Asya nagyakan niya ha wutok yo ta Egypt in relation kay ana hiraman gud kang ha Egypt nga gingkuha hira tikang ha Egypt nga gin-remind hira nga dapat mas maging grateful pa kamo kay kamo gin talawas ko talaga kamo. Ay ako mismo kumuan, ako mismo nagbuhat wari anghel nga ginsugo ko. Ay ako mismo ako nagkuan. Ako kumbaga ako na-involve personally, kumbaga tao ay get involved personally. Ang Ginoo asya hiya mismo ang kumuan. So, asya na siya utok yun. Pero nga, I am Hashem your God para habog os nga katawhan nga tawo. Don't believe in any other gods.
Don't make statues of anything in heaven or on earth. Don't bow to or pray to idols. If you do, you will be punished for 4 generations. If the children sin like their parents, but the reward for loving me and keeping my mitzvot and doing good deeds will last for 2,000 generations. What a bargain. Kung baga businessman ka, kung may bubuhat, it kabalyo, reward, 2,000 generation nga, buka ng kahit Ginoo, i-reward kahit Ginoo nga, buka ng kahit Ginoo. Tapos kung dere ka magkukuhan, magbubuhat Ginoo, 4 generation. Example, lolo, nanay, apo, tapos apuha, tuhod, 4 generation. So asyeton nga klaro ganyaya ka ng Ginoo. Ayaw ka mo pagtuhit mga Ginoo. Ay kapag mo mga ano pa tinyaya ka nit kuan? Ano ba kaklaruhon nga ni? Ano pa kaklaruhon nga na siya at problema tao. Hinot sa ko nga hinot yung Ginoo aging sasamba nga di ka mo natuod nget Ginoo na sa ring nga sugadin nga iyong bubuhat lagyat tas impapakayan ka mo natuod ka mo't Ginoo natuod kaya naman gimbubuhat niyot na diret Ginoo nga asyat iya sugong sugadinin ngaya mismo nagyakan kay iyo giniinot tiyo kalugaringon di rin yung matanggap na sayop kamo kay kuan niyo may sentimental value mga revolto nga nitaas it iyo ego itiyo pride nga nahadlok ka mo nga yayak ng kamot mga tao nga hulo nagbagayang ko niya pagto waray na niya revolto aniya mga kagana ko nung nagkikinonin mga revolto siya diri na kay nahadlok ka mo yayak ka ni tao di ka mo nahadlok at igpapanis at Ginoo kung mamatay ka mo kay dikmarang kung kakain niyo tiyo utok pero kung may sadang ka mo nga klaro nga matadong nga utok mas mahadlok kamo't mahihinabuhay iyo kung mamatay ka mo kaysa yayak nun mga tao asyat nagyayakan hira karuyag nira kung tikain nira nga to impyerno mga dugyap ka mo asya nga naging kikwestiyoner at iyo pagbagot iyo kuhan natatadan niyo tiyo bago nga kuhan kamatuuran kay karuyag nira kung nga to impyerno nga to kagyap karuyag nira patas karuyag nira kung magpakasasala ra gusto gyap nira magpadayon kung magpinakasasala nga kung diin nangangrasinduro at Ginoo at sugaditon sumari nga Ginoo ngayot mga revolto ayot mga revolto nang kuwang ka nga kung damo patim asyos na kung ano ang mga excuses ano timo kamba ano timo rights ano timo kuan nga para questionan Ginoo nga maghihimoy mo kan mga balaod nga bag-o nga okay na ito yan na kay okay na ito yan na wala problema it yan na kaya shit so dikmaram nga ikaw na ngayon itsugwit Ginoo dikmaram nga Ginoo nagbago na ngayon niya huna okay may lang yung sugaditon mga tao kailangan klase nga mga tao magpapadayon itong sugad nga magkikinat mga revolto ngat Ginoo mismo nagyayakan nga ayaw hiton nangangal si Enduro kay papanis niya after 4 generation tapos kung matuod ka iya kita what a bargain 2,000 generation nga papaupayon at Ginoo mo kuan patay ka nat mga kapuapuhan Ginoo pay Ginoo agi nga maupay ka nga na tuod ka iya what a bargain kung mga businessman dapat nga sila ano nga kuhan dapat mag-isip ka nga mas mapagin nga bargain nga pipili yung good bargain kaysa nga papanis ako pero di marang kaya ang tao nga sulido kaya siya ito tao kung tao gusto makasala mamimilingin paagi makasala mamimilingin excuses nga para depensahan i-justify itera maging bubuwat nga mga karautan nga abominasyon hit matahit Ginoo. Sano ka pa magbabasol? Sano ka pa magbabagote mo kuan? Pananaw. Kung mamamatay ka na, nga waray mo na free will. Kung kapatay ka na, waray mo na free will, bisan ka pa magbasol, waray na. Kaya mamatay ka na nga ni, time na ito with judgment.
It's either re-reward ka or ipapanish ka. Then 100% ako nga ipapanish ka kahit mga rebulto nim. Kahit mismo na papakayanan kat Ginoo diretso. Uri ka ba bumating nga akot nagyakan iton nga ayaw hit nga kuan. Tapos mayakan ka nga kuang ka natuod ka akon nga natuod ka akon pero imo gyap ging kukontra ako. Di ba? Siya pag pinuwatin kuan dito ka mo impyerno nganit igsusong ko at mga rebulto nga imo gim tuwad-tuwaran nga imbes sa akon kaunta magpapasalamat nga akot nga Ginoo nagahatag itim kinabuhi magpapasalamat ka kung waray nim utang na loob itim utang na loob aratim mga rebulto ultimo na tayo na inabutim kinabuhi puro ka rebulto waray na inabong ko pa itim kinabuhi puro ka rebulto lagi hap yan nga tuwa impyerno nga nagsusong ko itim mga rebulto kaupod para mas maging kusugit kalayo ang impyerno asya tagsusong ko para kamarang katin gimbubuhat nga kuan kalurungan kasi itong posible itong mahinabo ay nga ng panahon nga nihan Egypt and pagkan unplugs nga ano ka pa ito na hinabo nga na ang mga kwando ko noon mga metal nga mga idols natunaw bagan ice cream tasan mga idols at na mga kahoy nagkadudunot kasi itong Ginoo nangangalasinduro itong kay kabaliktaran kumbaga kabaliktaran ito it mga rebulto nga Ginoo kabaliktaran ito kumuha ka nga ng rebulto di ka makakasring nga natod kat Ginoo kay ano kay question ni mit existence it Ginoo kay ano it existence Ginoo kay it Ginoo mismo't nagyakan ngayon makan nga Ginoo dirhi mo siya ang Ginoo mismo nagyakan nga nadi dakot mga rebulto no other gods ayot na mga statue mga rebulto tapos magkukuha kang rebulto ibig sabihin ging question mo it existence at Ginoo kay kung natuol kat Ginoo kayno ka magkukuha nit mga rebulto ibig sabihin hindi ka natuod nga nag-exist at Ginoo tapos mayakan ka natuod kat Ginoo oo religious ako best ka pa magtinuad-tuwad nga lang million times wag may nabot kinabukong puro rebulto tin kukuhanan puro mga picture kung ano-ano niyaya kang Ginoo ngayon ito, hindi rin mabalik. Kaya ano, dako it pride. Inlabindurot mga rebulto. Inlabit yung kuwan, karautan. Saka inlab nga ni tawat karautan, bisan ano nim pagkuan, warit may nabuk. Diret mabuliw. Kaya iya na iton, gindakuan, dire na makuan. Milagro na lat may hinabu. Kung karuyag talaga tawo at kamatuuran, makukuan niya maato hiya hitiya inclination hitiya kuan nga uy dire tama at Ginoo ungat na Ginoo na rebulto dire kun na rebulto ya happy kun nga rebulto kay walang gamit kay naya ka Ginoo mismo kung direk mag tutuwad din mga rebulto ni kay Ginoo mismo na kan nga ayaw kay papana siya kut Ginoo for generation nang kung masunod kay iya 2,000 generation nga pag-uupayon akot Ginoo. So asya iton. So ani katulo, don't disgrace Hashem's name by using it when you swear about something foolish or for no reason. Like swearing in his name that a piece of wood is a piece of wood or swearing that a rock is really a chunk of plastic. So kuan ini nga ikatulo, do not put God's name in vain. So adinin, ano ka pa ito, masan ka nga, in nga lamisa, diri ni lamisa, kuwanin niya, helicopter. Nagkukan akot Ginoo, nagsuswal akot Ginoo, ngayon nga, kuwanin example nga lamisa, helicopter ini, o di kaya nga lamisa, lingkuran inin, o di kaya nga lamisa nga kahoy, putaw inin. Kay, foolishness itong doro. Nangangasit Ginoo sugaditon. Ikaw pat remember tigamni ngan ikipit Shabbat nga holiday nga sagradong adlaw. Pagtrabaho hit unom ka adlaw kada semana nga nikapito ka adlaw it Shabbat kailangan nimo i-spend it na adlaw para it Ginoo. No one may work on Shabbat. Dear ikaw, dear ating mga anak,
Deret mga hayop, deret mga uripon nim, kahit Ginoo ginhimuan kalibutan na unom kaadlaw, ngan pumahuwayan ni kapito kaadlaw. Sanglit ini, that's why Hashem blessed the Shabbat and made it holy. So asya iton. Sa ita kong kukuan nga sana bulingan ako Ginoo. Ikalima, kailangan paghatag kay honor hit imo tatay nga nanay para humilawag itim kinabuhi. Pero dili mo kailangan nga yak na nila makaganak magraot so rito kung itim kaganak nagyayakan kaganak sumanang itim kaganak nga okay leton nga mga rebolto kay bisan kami mga kaganak nagukang rebolto dito na siya di ka kailangan sumudod itim kaganak kay mas naunaan yung makanang Ginoo nga akulat Ginoo ngayo Ginoo nga waray Ginoo ngay ba nga dire ka mo kontribulto kay kung sumugad ka nga ibig sabihin mas nadapil kahit tawo kay set Ginoo mas may kahadlok kat tawo nga imo nanay nga tatay kay set kahadlok kat Ginoo so nga tatay nga nanay nga okay let mga ribulto ayaw na ayaw pagtuod kay tay mga nanay mga tawo iton pares lae mo nayakan Ginoo kailangan na Ginoo la kita at kadlok ket Ginoo direct mga tawo it mga kag-anak so sangat may nipapabuhat tayo nga kag-anak kulit ng mga rebulto mga picture at problema ayaw na ayaw pagtuod kay direct di kat makakasala nga nasa nga honor your father and you will live long kay kabaliktaran niton desecration nitot ngaran nit Ginoo mamara utot ngaran Ginoo gan mapapanish ka iton ikaunom ayaw pagpatay nga may ni guidelines about pagpatay it mga sundalo dire ang pumatay ipag-atay nga waray justice ibig sabihin mapatay ka lahin waray justice waray kuan imo ang kamot imo gin kadahay mo mga kamutan justisya dire kung mga dayo mga nasyon may da mga balaod nga napapanis yung pagpatay yung sugaditon ayaw ikadatim kamot kuan asya iton pero igmarang kung ano't mga limit sinin pero nasang Ginoo ayaw pagpatay. Ang ikapito, do not marry the wife of another man, adultery. Ayaw pangisawa at mga tao nga mga inasawan na pareho sinit mga kabit mga kababayinan nga mga waray mga buot kasi nila nga babayi, iragin kukuan, iragin lulurong, iragin naagaw, ginrurubat pamilya. Kay gusto maghayahay, gusto malaksi nga maupait kinabuhi. Kadasa na hinabuhi ni basta it mga lalaki, mga riko, ibubuhay at mga kabit, pagkukuanon, isiseduce it mga asawa, para bulagan, para it kuan pakaslan. Sugadin ni mga kahababaw nga mga tao mga kababayinan nga waray pagtuohit tao kay huno niya magikopet niya kinabuhi kung mga kasawayan lalaki nga may kwarta diri tiya pagtuwa at Ginoo nga tatagaan niyan maupay nga asawa nga magatagayahin maupay nga kinabuhi nga magatagayan mga anak hunahuna babae nga waray anak baga na himpatay asyeton yakanit mga sidjes babae nga waray anak baga na himpatay sanglit asyeton. Do not steal. Ano nga steal? Ayaw, you are not allowed to kidnap someone and force him to work for you and then sell him as a slave. Asyanin, ayaw pangawat nga. In nga word nga do not steal nga tip, it Hebrew ini, it ibig sabihin, do not to kidnap someone. Asya mga kidnapper, dako ng tira mga sala, nagkikidnapper, tas may mga ransom, so din dako mga salahin nera. Ikasiyam, if you are a witness in the court, don't say anything that is not true. Tinood, ayaw pagbuwa. Ayaw daw kuno pagbuwa kung ada ka korte. Kaya naghihimo kahit oath in the name of God. So din nag-uot kat ngaran Ginoo katas iti miyayakan ngayon puro mga binuwa. Kat ini nga ikasiyam damo nit may labinat mga Senate hearing, mga Congress hearing, House of Representative hearing, mga
era gini-invite nga mga witness nga mga resources, mga buwaon, kadalasan mga buwaon, puro mga linurong naguot na, pero binuwala agad din yayakan. Ay paano? Waray hadlok it Ginoo. It na hadlok ratot mga tao nga nagsususulera, nga nagbabayad da era para magbuwa. Mga klase nga mga tao at sugad. Ika na pulo nga don't wish you could have someone else things. Asya na tinatawag na envy nga kuang kanduro. Asya nga it envy ano ka pa ito? Ba't envy waray? Envy hit waray. Marmot envy waray pero basta envy ka ba bagan nakuang ka awanong kanduro ba? Ang itim duro tim ka awanon kung ano na natin pipinanyakan na maraot kaysa tibang nga tao. Agit tim ka awanon. Kaya awanon mas maasaol pa it sakit na kanser. And hera diri mga turog hasta diri ka nakukuan diri nakukuha imot mga bagay nga adha mo. Gusto nera natayan nga nakikita nera kuan hae mo may dagyap nera. O di na may dama ko magikaw pa nga usa. Sit nga kuan nito ni sus, nga kuan nito ni sus. Sus kasya ka ito, number 10 ka ito. Tudas ka. Don't wish you could have someone else. Kadalasan ninin mga chismoso, nga waray mga libang kundi maging aw-anon para hit kaupayan it ibang nga tao. Nakita nga may kaupayan nga nahihinabo ng mga blessings na hinabot ibang nga tao, mga amyaw, puro na chismis. Sus, dere ito nagda-drugs iton. Sus, dere itong kay nagkuhan iton, nagkakabit iton. Sus, nagkukuhan iton, pipinangkuhan iton. Kung ano-ano, ng mga istorya ng mga dere Asya. Asya iton. Nga, don't wish you could have someone else things. Asya iton nga, ayaw pagkuhan. Pwede ka magsaring nga, sana maging holy God gaya pa ko para sa iya. Pwede ito, wala problema kay gusto mo i-level up itim holiness. Pero kung maseng ka lang nga, gusto ko kuhan, gusto ko ito nga skudinin, so maging gwapo para maging sikat ako, para damot na kuhan, I'll serve itong dakot nga sayop. Tatanan, itnawong it spirito nga ha-creation, tutulo nagko-contribute at creation it tawo. It Ginoo, it nanay nga ni tatay. Yung makan nga nit Ginoo di ko karoy kamutagan ng anak bisang 100 years pa ka mo magtrenay magimon anak di ka makakahimon anak. Yung makan Ginoo nga gusto anak bisang may kakahimo ka mo diretsyon anak. It nawo nga ni spirito tao it Ginoo mismo it nagkuan hiton. Naga it imahe it image it der nga image it imahe it nakikita ni tao it imnawong it imahe nga nakikita ni tao it imnawong imahe ito nga ginhatag it Ginoo image of God. Kita na ulit patay nga tao it na imahe na nga nakikita ni buhi nga tao nang kumamatay na hiya it iya imahe nga at iya nawong waray na masin ka nga di naman niya siya niya nawong dati tinuod asya itong tinuod kay it image it tao contribution ito Ginoo imahe tao imahe tao pero tao nganit it mata kung nakikita at mata nga nakukuha it mata realization it tao tipa iya utok pa paano nakukunik iton nga iti nakikita na kukuha kay baliktad itim nakikitaan itim tao baliktad ito na yung mata tas nababaliktad iton so asya iton. So, last word. After han paghatagan aserta debrot and 10 commandments, ang Ginoo nagyakang kamo siya nga nagyakang kamo siya nga he will tell the Israelites to make cherubim. Cherubim, asya niyan an angels, cherubim. Kung dik nagsasayop. Asya na. Asya may cherubim. Ang mga cherubim nga mga angel nga may mga pako
nga asya niya an Ark of the Covenant, nipapagay mo na ran Ark of the Covenant. Diba nga duwa daw kuno nga gold statues nga to be put on Aaron that contain the Aseret Hadebrot. Der masing kamo nga nasing ginumba wala ti statue ka papay mo diri ni statue kailangan nim ko anon nga kailangan ni asya din mo na Ginoo asya ko kan nga anghel nga bagan anghel nga nagproprotekhan and 2 tablets of 10 commandments sa sakuban box. So asya lang ni gin-allowed ha mga Israelites nga maghimuran ng statue. Asya lang niya ang duha nga gold statues nga cherubim. Kailangan niya rin himuhin gold, diri silver or any material, kailangan gold. Ngan diri na pwede i-replicate, diri na pwede nga ngani may da ngagtuwa usa nga lugar may da diri kailangan usalahiya diri allowed nga may mag-reproduce or mag-replicate or maghimo otro. Asya la iton nga pagkakataon kay iton hiya sacred iton hiya nga Ark of the Covenant nga kung din aad tungad to it 10 commandments it kuan it Aseret Hadebrot. Iron kills an aton para siya or ang portion ng Torah nga aton katapusan ang rolsan Mesbeyak nga on which ang mga Israelites kailangan magdarahin mga korbanot or mga offerings nga to Mishkan nga iton hiya ginhimon usa nga hollow blocks filled with earth. Tira page 130 tapos yun nga mga details about yun nga hollow box nga ginkuanin filled with earth and mga tuna ato ni details it para siya teroma pero dili pa kita itong adto yan na. So ang Misbeyak Ark of the Covenant ato that Bet HaMikdash was to be made of stones. The stones could not be cut and shaped with iron tools. Dere pwede nim ko nga in kuno ano ka pa iton kailangan katingon nim gamit it kuan metal iron dere kay sugadit weapons kuno sugadit kutsilyo espada nga gamit it kuan gamit it putaw iron in nga mga weapons or mga kuan asya nit nakakapagpa haligot it kinabuhi kay nakakamatay hira. It Misbeyak gingagamit it Misbeyak gindadara para maghatag hinhilawig ngan maupay nga kinabuhi para mga Israelites. Pinaagihan pag asya nagahatag nagdadarahin blessing ngan forgiveness. To get to the top of Misbeyak, the konim should walk on ramp. So, para kumadtuya, kailangan maghimo daw ko ng rampa, not as stairs. Diba't mga stairs, may mga step, 1, 2, 3. Iniya, bagan rampa la, usa. Kumbaga, slope, one slope nga tipegbaw, ascending. Waray mga stairs. The Torah tells more about the Matan Torah at the end of Parashah Mishpatim. So, deriton asyatat kanya na tutubla kita na hit para sa Yetro. So asya ni so para sa Yetro damot kwan it Yetro means extra. So iyakan ko ayo damon na hinabuya na para sa ito ini nga portion ni Torah ngan gaano ka importante ini para hat katawhan kaya siya nit para bagan kwan ba bagayahin categories ba hit categories it mga instruction Ginoo nga which it mga bagay-bagay may da magfo-full ito niya nga da nga category I man ako lang kay may daman ko ano ka pa iton ano to ini nga na pulo asya tango ko nga halos ini nga natanan kita nga mga tao required kita ini bisan it Sabat dirito nga it Sabat nga para light mga Israelites kay kuno ni pero may pero
it privileges Sabat, it way, it pagiging special Sabat para at mga Israelites, iba it level. Kita, remembrance at creation. Nagsasabi na ito Sabat, remembrance at creation nga. Asya ito nga, ikapito kaadlaw, siyempre, gibuho kitang kaupo kitang buhat ang Ginoo. Asya init, kuhan ni mo, connection at katauhan. Kaya kung itnatanan nga tao mo, magsisirapitin Sabat, makakakuha kita connection naton otro te pakadtuhit Ginoo. Kaya it Sabat, asyat imo testamento, imo kinabuhi nga nato kat Ginoo. Kaya ano? Kaya it Sabat, asya it kung diin ang Ginoo pumahuway katapos niya pag himuhan na tanan niya ginbuhat ng mga trabahohan unom kaadlaw kaupod ng paghimuhan tawo. Kung nang siserban Sabat, siserbet ka kay gin kaklaro mo imo yung kuwang ka nga sigurado ka imo yung kukuan nga it Ginoo imo imo talaga gina-acknowledge nga may Ginoo nga makapangyarihan nga naghimuhit na tanan patihit kinabuhit tawo nga nagpapasalamat ka nga imagine na it na tanan nga Sabat holy blessed kay Ginoo nagaatagin in blessing nasaring it mga sages nga it Sabat daw kono asyat nagahatag hit blessings it unom kaadlaw hit week dere nga it unom ka week nagtitrabaho ka para maghatag in blessing it Sabat sayo. It Sabat asya nagahatag it blessings it unom nga adlaw nga it unom nga adlaw magikaw pa itim livelihood itim parnasa itim health kung ano-ano pa man. So asya ito. So mula ito yan na atong istorya ay witang ngalimot labis na mga Romang Catholic mga kwan mga Kristiyano nga naturit mga JCPenney kung ano-ano dida ayaw na kita hiton tuod kita kung Ginoo ayaw kita kadlo kita niyayakan natin mga tao nga mayayak nang kita nga Isus nagbago na hiya kay sugod-sugudinin kahadlok kita at punishment at Ginoo dere hit yakanit mga tao nga karuyagla nga kung nga tuwira impyerno nga to kaghihap sanglit ira pero may tiyayak lang ka nga Isus di makakarakani so ito yan nagbabago ka na pasaglit na mga tao kahit mga tao asya mga tao nga karuyag nga ada kalahit karautan asya iton tatapuson ta natin nga iton para siya dayawon it Ginoo ni Abraham Yitzhak nga Jacob amen be amen.